tom qab lub sij hawm uas Lwj Xeeb tau khiav tawm ntawm pab pawg hma dawb no mus tau peb hnub peb hmo rov qab los txog, ces Lwj Xeeb nws kuj rov qab los nyob li qub, thiab nws tau rov qab los nrog nws tus txiv hlob uas yog tus txiv hlob Vam Leej, tus txiv hlob ntaus hlau ntawd tham txog ntawm tej xwm txheej uas Lwj Xeeb tau mus ntsib ntawd. Ces Vam Leej los sis tus txiv hlob ntawd thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, ib hnub twg koj loj tuaj, koj mam li mus muab qhov hlau ntawd los rau kuv ntaus ua ib rab ntaj rau koj. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv hlob, yog hais tias daim hlau ntawd tawv thiab ruaj khov npaum li koj hais tiag, es puas yuav coj los ntaus tau, puas yuav hlawv tau, ceem tau ua ib rab ntaj mas? Ces tus txiv hlob Vam Leej thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav hlawv kom yaj tsis tau hlo li. Txhua txhua yam yeej tuaj yeem hlawv tau kom kub hnyiab thiab yaj ua hluav tau, tiam sis nws ruaj thiab khov nyob ntawm yam khoom ntawd hais tias nws yuav tawv npaum twg xwb. Yim nws tawv ces yim yuav tsum tau siv theej siv hluav taws ntau. Mas nyob rau hauv lawv pab pawg hma dawb no, tsuas yog tus yawg Vam Leej uas yog tus yawg ntaus hlau no xwb thiaj yog tib tug uas Lwj Xeeb xav nrog tham heev tshaj plaws, vim rau qhov hais tias nws thiaj li paub txog Lwj Xeeb txoj kev ntsoj ntsuag thiab Lwj Xeeb txoj kev lwj siab. Nrog Lwj Xeeb tham ces thiaj li to taub thiab nkag siab xwb. Thiab qhov ntxiv Lwj Xeeb nyuam qhuav los nyob tshiab ces nws thiaj li tsis tau qhib siab nrog leej twg tham ua phooj ua ywg hlo li. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais rau tus hlob Vam Leej no hais tias, Txiv hlob, kuv xav tawm ntawm lub zos no mus heev li, vim rau qhov kuv tau cog lus rau kuv txiv ua ntej lawm hais tias kuv yuav nyob saib xyuas kuv niam thiab kuv tus muam nkawd. Mas kuv tsis paub hais tias tsam no xyov kuv niam thiab kuv tus muam nkawd nyob li cas li lawm. Yog li no, thov koj pab nrhiav lub tswv yim rau kuv tawm ko taw ntawm qhov chaw no mus. Tus hlob Vam Leej ntawd thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, los kuv yuav tsis pom qab yuav pab koj li cas thiab tiag, tiam sis cia ua li ntawm no. Hlob xav hais tias Pog Paj Txoos nws xav kom koj los ua tus thawj coj. Hlob ntsia lawm koj muaj qee tsav qee yam uas tshwj xeeb tshaj li luag lwm tus. Tej zaum Pog Paj Txoos yuav ntsia pom qhov ntawd, ces Pog Paj Txoos thiaj li tsis tseev kom koj mus hlo li. Nws kawg tib txoj hau kev hais tias koj mus lees lus ua tus thawj coj. Thaum koj lees tau ua tus thawj lawm, koj yuav mus qhov twg los koj thiaj li yuav mus tau lawm xwb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog lees lus lawm ces yeej yuav thim tsis tau. Kuv yuav lees lus tseem yuav mus ntsia tog es yuav ua li cas? Thaum no Vam Leej thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Es koj npaj qhov yuav mus tsis rov qab los ntawm no ntxiv lawm no los? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog, kuv xav tawm ntawm qhov chaw no mus tsis xav rov qab los ntxiv lawm, vim rau qhov kuv txiv los twb tuag lawm. Txawm kuv nyob ntawm no mus ntxiv los yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi. Kuv yuav rov qab mus nrog kuv niam thiab kuv tus muam nkawd nyob. Thaum no ces Vam Leej thiaj li hais tias, Me tub, yog li ntawd ko mas hlob yuav tsis pom qab pab koj li cas. Ces nyob nyob los tau peb hnub tom qab, pog Paj Txoos nws tau hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, pog saib koj lawm, tseem tshuav qee tsav qee yam qhuas rawv hauv koj nruab siab, ces cia ua li ntawm no, pog yuav tso koj mus saib koj tus muam nawb. Tiam sis ua ntej ntawd koj yuav tsum tau lees lus rau pog ua ntej tso. Thaum no Lwj Xeeb xav muaj xav txaus, Lwj Xeeb xav zoj hais tias yog nws tsis lees lus ces ntshe nws yuav tawm tsis tau ntawm no mus. Yog nws lees lus nws ho yuav tau los ua lawv tus thawj thiab. Ces Lwj Xeeb thiaj li xav hais tias cia rau nws lees lus, nws thiaj li yuav tau mus ntsib nws niam thiab nws tus muam nkawd. Yog hais tias thaum Lwj Xeeb tau mus ntsib nws niam thiab nws tus muam nkawd lawm, Lwj Xeeb mam li coj nkawd los nrog Lwj Xeeb nyob. No thiaj li yog tib txoj hau kev uas Lwj Xeeb yuav ua tau raws li tej lus cog uas Lwj Xeeb tau hais rau Lwj Xeeb txiv ua ntej thaum uas Lwj Xeeb txiv yuav ncaim Lwj Xeeb mus ntawd xwb, hais tias Lwj Xeeb yuav saib xyuas nws niam thiab nws tus muam nkawd kom zoo. Thaum no lauj, Lwj Xeeb nws thiaj li hais tias, Pog Paj Txoos, kuv lees txais koj lo lus. Thaum no pog Paj Txoos thiaj li tau teeb tsa Lwj Xeeb los ua lawv tus coj. Raws li txoj kev txoj cai, ces pog Paj Txoos thiaj li hais tias, zoo heev me tub, txij no mus sawv daws yuav hwj hwm thiab mloog koj hais. Yog li, kuv yuav kom sawv daws npaj lub koob tsheej nyob rau peb hnub tom ntej no ntxiv. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, pog, npaj hnub no xwb tsis tau los? Tus pog thiaj li hais tias, tsis tau, vim rau qhov hais tias tseem tshuav rab ntaj noj ntshav uas koj txiv tau muab coj mus khaws cia lawm. Mas yog li no, koj thiab tub Paj Lwj nrog rau ob peb tug hluas nej sawv daws yuav tsum tau mus muab los tso. Lub koob tsheej no yuav tsum tau siv rab ntaj ntawd. Thaum no lub, tus pog ntawd thiaj li tau qhia rau Lwj Xeeb hais tias, rab ntaj ntawd yog Lwj Xeeb txiv Tooj Pov tau muab coj mus zais rau lub qhov tsua twg lawm tiag. Ces thaum lawv paub hais tias nyob rau lub qhov tsua twg lawm, lawv sawv daws thiaj li mus muab rab ntaj ntawd. Paj Lwj yog tus coj lawv sawv daws mus lauj. Thaum mus txog, Paj Lwj thiaj li pom hais tias rab ntaj uas ploj lawm. Qhov tseeb tiag yog Lwj Xeeb txiv tau muab coj tuaj mus zais rau hauv lub qhov tsua tid tid tag zog, tiam sis mus txog rau hauv, Lwj Xeeb txiv tau muab rab ntaj ntawd coj mus teem cia rau ntawm ob kis zeb zoo zoo tag zog. Thaum lawv mus pom ces lawv sawv daws thiaj li tau pe hawm rau rab ntaj tag. Thaum no Paj Lwj thiaj li yog tus nce mus muab. Thaum Paj Lwj mus tuav zog rau rab ntaj xwb, ua rau nws lub plawv mas dhia nrov tig toog tig toog, ho nws lub siab mas ua voj ua viag. Thaum no Paj Lwj thiaj li tuav nkaus rau lub hnab ntaj thiab tuav nkaus rau rab ntaj. Ua ciav txawm muaj ib tug hluas tib npuaj rau Paj Lwj xwb pwg thiab hais rau Paj Lwj hais tias, Paj Lwj, koj twb muab tau rab ntaj lawm los? Cia li nqa los mus rau thawj coj tam sim no. Thaum no Paj Lwj thiaj li xyum kiag ib pas. Thaum no Paj Lwj thiaj li hais tias, Tau lawm. Ces Paj Lwj thiaj li nqis plhuav los txog rau nram hav no, Paj Lwj thiaj li txhos caug ntua thiab cev zog rab ntaj rau Lwj Xeeb, hais rau Lwj Xeeb hais tias, Thawj coj, ntawm no yog koj rab ntaj. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Lub koob tsheej twb tsis tau pib, tsis tas yuav hu kuv ua thawj coj no los yeej tau. Ces Paj Lwj thiaj li hais tias, Tsis tau, tsis tau, nyuag yaus tsis muaj tsab peev xwm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li txais nkaus tau rab ntaj. Lwj Xeeb paub hais tias txij no tod nws yuav coj zoo li yav tag dhau los yuav tsis tau lawm. Lwj Xeeb yuav xav hais tias nws yog ib tug nyuam yaus li qub yuav tsis tau lawm, vim rau qhov hais tias tam sim no Lwj Xeeb nws muaj lub luag hauj lwm, nws muaj kev thaj tsob lawm. Ces thaum no lub, lawv thiaj li nqa tau rab ntaj los mus. Lub koob tsheej teeb tsa Lwj Xeeb los ua tus thawj coj tshiab ntawm pab pawg hma dawb no thiaj li tau tshwm sim. Tus pog no thiaj li nce mus rau puag saum lub sam thiaj thiab puag saum lub nruas. Ces tus pog no thiaj li mus muab lub nruas khob kiag tag nrho ib zaj ntev loo. Tus pog no thiaj li tau txheev rau lawv pog yawm txwv Txoob cov thawj coj uas tau nruas sim ua ntej ntawd lawm, hais tias hnub no tau teeb tsa tus thawj coj tshiab uas yog tus cawm seej yuav los cawm dim rau lawv pab pawg hma dawb ntawm no kom tau txais txoj kev ncaj ncees thiab tau txais txoj kev lees txais los ntawm nom tswv tseeb tiag. Mas tus thawj coj tshiab no yuav coj lawv sawv daws mus ntsib txoj kev kaj huv uas yog twb tau ntau pua xyoo dhau los lawm uas tsis tau muaj ib tug thawj coj zoo li ntawm no los dua li. Mas yog li no hnub no thiaj li caw txog tag nrho txhua txhua tus ntsuj laus ntsuj duab ntsuj plig uas yog cov thawj coj qub ua ntej ntawd txhua txhua tus ntsuj los nrog pom thiab tsom kwm tus thawj coj tshiab tam sim no. Lwj Xeeb ces twb tsis paub dab tsi hlo li. Tus pog ntawd thiaj li caw kiag Lwj Xeeb nce los rau saum lub sam thiaj. Nyob rau pem hauv ntej nco pa lug los ntawm cov pa xyab thiab tej pa ntawd, ho muaj peb lub khob cawv nyob rau pem hauv ntej. Ces tus pog ntawd thiaj li hais tias, Me tub, ces koj sab tes los ntawm no. Lwj Xeeb ces zog nws sab tes mus. Tus pog thau hlo tau ib tug nplaim ncas saum nws cov plaub hau los mus tib hlais ua nws Lwj Xeeb ceeb plhaw ib teg. Lwj Xeeb ob tug ntiv tes ntshav ces nrog tawv to. Tus pog ntawd thiaj li muab Lwj Xeeb sab tes ncav kiag mus rau tom peb lub khob cawv ntawd thiab rab ntaj uas nyob rau pem hauv ntej. Ces Lwj Xeeb cov ntshav thiaj li nrog ib khob cawv peb teev ntshav. Thaum nrog tag nrho li no, ces tus pog ntawd thiaj li kom Lwm Xeeb cia li haus peb khob cawv ntawd thiab cog lus peb zaug rau cov tim tswv qub thiab rau pab pawg hma dawb ntawm no tag nrho hais tias Lwm Xeeb yuav ncaj ncees thiab yuav tuav txoj kev ncaj ncees, txoj kev yog qhov tseeb coj los rau lawv pab pawg hma dawb ntawm no thiab coj lawv sawv daws mus rau txoj kev cawm dim. Ces thaum no Lwm Xeeb thiaj li nce hlo los, ib txwm nws tsis tau haus cawv dua hlo li, thiab Lwm Xeeb nyuam qhuav muaj hnub nyoog 4 xyoos ntau xwb. Yuav kom Lwm Xeeb haus kom tag peb khob cawv no, ces ntshe Lwm Xeeb kawg ntog lawm xwb. Tiam sis lub luag hauj lwm yeej yog lub luag hauj lwm, txawm Lwm Xeeb nyuam qhuav 4 xyoos ntau xwb los nws yeej tuav txoj kev ruaj ntseg khov kho xwb ntag. Ces Lwm Xeeb thiaj li nce hlo los thiab nws thiaj li tuav nkaus ib khob txhos caug ntua thiab hawm zog rau tej poj yawm txwv txoob cov coj yav tag dhau los hais tias Lwm Xeeb cog lus yuav tuav txoj kev ncaj ncees thiab coj lawv pab pawg hma dawb ntawm no raws nraim li poj yawm txwv txoob tau coj noj coj ua los mus. Tom qab Lwm Xeeb cog lus thiab haus tag nrho peb khob ntawd ua rau Lwm Xeeb qhov muag liab ploog lawm ntag. Thaum no ces Lwm Xeeb ua voj ua viag, tus pog ntawd thiaj li muab kiag ib daim ntawv nyiaj coj los so kiag Lwm Xeeb cov ntshav ntawm nws sab tes, ces coj los tso kiag rau ntawm rab ntaj thiab muab hlawv kiag, ua rau rab ntaj ntawd tau nyaim Lwm Xeeb cov ntshav nrog rau kub hnyiab kiag, nrog cov ntawv kub hnyiab vij voog tag nrho. Qhov tus pog li ntawd txhawj rau qhov kom rab ntaj ntawd cim tau hais tias leej twg yog tus tswv. Thaum hlawv kiag tag nrho li ntawd xwb, Lwm Xeeb, tus pog ntawd muab rab ntaj kiag rau Lwm Xeeb, ces Lwm Xeeb muab rab ntaj plhws zog pem lub ncauj hnab ti nkaus nram twg hnab, rab ntaj tshiab zog hauv qub tuaj mus ntxiv. Tus pog thiaj li hais rau Lwm Xeeb hais tias, kuv yuav muab rab ntaj ntawm no ceev cia, tos kom txog lub zwm txwv uas koj muaj tsab peev xwm txom, kuv mam li muab rab ntaj ntawm no rau koj. Ces tom qab lub koob tsheej no tiav tag, tus pog uas yog pog Paj Txoos thiaj li tau rov qab muab rab ntaj khaws cia lawm. Thaum no Lwm Xeeb thiaj li tau txais txoj kev tso cai rov qab los mus nrhiav nws tus muam thiab nws niam nkawd. Ces tus pog ntawd yeej paub hais tias Lwm Xeeb niam nws yeej tuag lawm, nws thiaj li tau hais rau Lwm Xeeb hais tias, me tub, koj yuav mus zaum no, pog hais rau koj na, thaum ub los rab ntaj noj ntshav ntawm no nws muaj ob rab ua txwj nkawm, ib rab yog rab los txov, ho ib rab yog rab uas noj ntshav. Yog dua ntawm rab txov ntawd lawm yuav tsis muaj lwm rab uas yuav txov tau rab ntaj noj ntshav no lawm. Yog li no rab ntaj noj ntshav ntawm no txawm yog hais tias leej twg yog tus tswv los thiaj li tsis muaj leej twg yuav muaj tsab peev xwm rho los siv hlo li. Vim txhua tus uas tau siv rab ntaj noj ntshav ntawm no lawm, ib lub hlis twg mas nws yuav tsum tuav kom tau peb txoj sia coj los pleev rab ntaj ntawm no, thiaj li yuav ua rau rab ntaj ntawm no yuav tsis rov qab tig ua phem rau tus tswv, nws thiaj li yuav tsis rov qab noj tus tswv. Ho hais txog txiaj ntsig ntawm rab ntaj ntawm no, nws yuav ua rau tus siv ntawd muaj zog tshaj li qhov qub tuaj, thiab tshaj li tshaj li qhov qub tuaj mus, yam uas tsis tas kawm ib hom txuj dab tsi hlo li. Tiam sis yog dua ntawm rab ntaj txov ntawd lawm ces yuav tsis muaj lwm rab ntaj uas yuav los txov tau rab ntaj ntawm no thiab rho tau, tshem tau rab ntaj ntawm no tawm ntawm tus tswv uas tau rho rab ntaj no los siv. Mas pog hais rau koj, koj mus zaum no tej zaum yuav tsis zoo li siab xav, yuav tsis zoo li txoj kev uas koj cia siab thiab npaj tseg. Tiam sis txawm li ntawd los kom koj nco ntsoov hais tias lub hom phiaj yog nqa kom tau rab ntaj txov ntawd rov qab los ua khuj txwm nrog rab ntaj noj ntshav no na. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, pog, es twb hais tias rab ntaj ntawd raug yeeb ncuab muab txeeb mus tau lawm, yog li ntawd kuv yuav cas thiaj li yuav mus nqa tau los? Pog Paj Txoos thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, nyob rau nag hmo kuv twb saib cov hnub qub nyob rau saum ntuj tag lawm, muaj peb lub hnub qub me poob sib law liag ho ib lub poob tab tom, qhia tau hais tias rab ntaj thiab tus tswv yuav rov qab los sib ntsib dua. Mas yog hais tias koj tsis nqa rab ntaj los zaum no, ntshe yuav tsis muaj lwm lub hwv tsam rau koj ib zaug ntxiv lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua li ntawd. Ces Lwj Xeeb os, nws thiaj li xaiv ib tug hauv lawv pab pawg hma dawb no nrog Lwj Xeeb rov qab los mus rau puag nram nroog. Ces Lwj Xeeb thiaj li xaiv tus txiv hlob Vam Leej uas yog tus txiv hlob ntaus hlau ntawd nrog Lwj Xeeb los mus. Thaum no Lwj Xeeb nkawd thiaj li rov qab los txog rau puag nram Lwj Xeeb lawv lub qua tsev, ua ciav lub tsev twb kub hnyiab tag, tshuav cov ncej dub pes vog rau txhua txhia qhov chaw lawm xwb. Thaum no ces ua rau Lwj Xeeb nws poob siab nthav, Lwj Xeeb thiaj li khiav tso sa ntws los txhos caug ntua rau ntawm cov pawg kub hnyiab uas twb raug dej muab tshoob mus tag tej qho, tsuas yog tshuav cov ncej thiab lub qua tsev twb yuav pib fab. Thaum no lub Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Kuv niam, nej mus rau qhov twg lawm? Mus pab nyiag ua ciav ho tsis pom neb lawm. Thaum no ces nyob rau puag pem lub tsev pem hauv ntej txawm muaj ib tug txiv tsev tawm tuaj ntsia ntsia rau Lwj Xeeb thiab tus yawg Vam Leej ntawd. Ces yawg Vam Leej thiaj li ncaj qha los rau nram Lwj Xeeb thiab hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, cia li sawv, wb mus tam sim no. Yeeb Ncuab yeej yuav tsum paub hais tias koj niam nkawd nyob ntawm no, Yeeb Ncuab tuaj phem rau koj niam nkawd lawm. Yog hais tias wb nyob ntawm no ntev thiab ib pliag Yeeb Ncuab yuav tuaj ntes wb thiab. Tsis tau, wb cia li rov qab tam sim no xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tsis tau, kuv yuav tsum nrhiav kom tau kuv niam thiab kuv tus muam nkawd tso. Ces tam sim ntawd cas ib tug txiv tsev uas nyob lub tsev pem toj txawm tuaj txog ntua ze rau ntawm tus qub rooj vag ces txawm hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, koj puas yog me tub Lwj Xeeb? Thaum no Lwj Xeeb thiaj li tsa hlo taub hau ntsia ntsia rau tus txiv hlob ntawd ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv hlob Txawj Nruas, koj puas pom kuv niam nkawd rau qhov twg lawm? Thaum no tus txiv hlob ntawd thiaj li hais tias, Me tub, thaum koj thiab koj txiv neb tsis nyob lawm, txiv huab tais cov tub rog twb tuaj muab koj niam tua tuag vim rau qhov hais tias lawv muab lub txim no rau koj txiv, ces koj niam los thiaj li raug cov tub rog ntawd muab tua tuag thiab. Tiam sis tshuav koj tus muam, koj tus txiv ntxawm tuaj tos mus nrog nws nyob lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj hais tias, Hlob Txawj Nruas, txiv ntxawm Cai tuaj tos kuv tus muam lawm los? Ces Txawj Nruas thiaj li hais tias, Yog lawm, cov tub rog tsis paub. Yog li no tam sim no kuv mam li coj neb mus nrhiav kom tau koj tus txiv ntxawm Cai ntawd. Ces thaum no Vam Leej thiaj li hais tias, Me tub, kav liam wb rov qab xwb. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais rau tus txiv hlob Vam Leej hais tias, Hlob Vam Leej, hlob Txawj Nruas yog ib tug neeg zoo thiab ntseeg siab tau, koj tsis txhob txhawj xeeb. Hlob Txawj Nruas thiab kuv txiv peb zoo nyiam li kwv tij txiv tub niam txiv koom ib tsev xwb. Ces thaum no Txawj Nruas thiaj li coj Lwj Xeeb lawv tuaj mus rau puag pem hauv zos. Lwj Xeeb yeej tsis tau pom dua nws tus txiv ntxawm Cai hlo li. Lwj Xeeb hais tias, Hlob Txawj Nruas, koj coj kuv los li no tsam ces tub rog paub lawv ho lam nrhiav teeb meem rau koj ne. Thaum no Txawj Nruas thiaj li hais tias, Koj txiv muaj txiaj ntsig rau kuv heev, txawm yuav muab txoj sia los tas los kuv yeej tsis ntshai li, tsis txhob txhawj, kuv yuav tsis pub kom muaj teeb meem li cas rau koj li. Ces Txawj Nruas thiaj li coj Lwj Xeeb tuaj txog rau puag pem ib lub vaj loog, ib lub tsev dav fo. Txawj Nruas thiaj li hais tias, Thawj tub rog Cai lub tsev nyob rau hauv no, kuv tsuas xa neb tuaj txog rau ntawm qhov no xwb, kuv rov qab lawm, neb mam li mus neb nawb. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ua koj tsaug ntau na. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li mus txog rau ntawm rooj vag ces nws thiaj li khob khob rooj vag. Ib tug tub qhe thiaj li tawm plaws tuaj qhib kiag qhov rooj saib ua ciav yog ib tug nyuam yaus tus nyuam tub nrog rau ib tug txiv neej yawg los ntxim no yog ob txiv tub ntag. Ces nws thiaj li hais tias, Neb tuaj ntawm no yog muaj dab tsi? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Kuv xav ntsib txiv ntxawm Cai. Tus tub qhe ntawd thiaj li hais tias, Yawg hlob Cai tsis nyob lawm, txiv huab tais hais tias kom yawg hlob Cai mus ntsuas xyuas saib tub rog puag tim ciam teb, tsis paub hais tias xyov thaum twg yawg hlob Cai mam rov qab los. Yog li neb rov qab mus, hnub tshiab neb mam rov tuaj dua. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog li ntawd tos me ntsis tso. Hnov hais tias txiv ntxawm Cai coj niam Tooj Pov thiab Tooj Pov nkawd coj los faus cia ze rau ntawm nws tsev ntawm no no, yog li ntawd nkawd ob lub ntxa nyob rau qhov twg? Tus tub qhe ntawd thiaj li hais tias, Au, neb taug roob mus no pem, puag pem twm roob pem, yuav muaj lub pov roob nyob rau pem, nkawd ob lub ntxa nyob rau pem. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Ua koj tsaug na. Ces Lwj Xeeb thiaj li lem fiav los mus lawm, twb dhau plaws rau ib ncua kev deb tom ntej no. Tus tub qhe mam li xav zoj hais tias, Ab, ob tug ntawd yog leej twg ne, cas ho noog txog yawg hlob Tooj Pov thiab niam hlob Tooj Pov nkawd? Nws thiaj li tsa hlo suab hu rau Lwj Xeeb thiab Lwj Xeeb tus txiv hlob ntawd los ua ciav nkawd twb dhau deb zog lawm, thiab nkawd twb mus yuav ploj qab lawm. Ces thaum no nws thiaj li maj mam kaw qhov rooj thiab rov qab nkaum rov qab lawm. Thaum Lwj Xeeb os, nws mus txog rau puag pem ob lub ntxa, nyob puag pem pov roob no dub lug txhua txhia qhov chaw, tsuas yog muaj Lwj Xeeb niam thiab txiv ob lub ntxa uas sau ob lub npe cia xwb. Thaum no ces Lwj Xeeb quaj quaj tag zog, Lwj Xeeb thiaj li hais rau txiv hlob Vam Leej hais tias, Txiv hlob, koj txhob nyeem ntawd, koj sim nyeem seb ob lub tsev no puas yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces thaum no txiv hlob Vam Leej thiaj li hais tias, Yog los mas me tub, no ces txawm yog koj niam Tooj Pov thiab koj txiv Tooj Pov nkawd ntag. Thaum no lub ua rau Lwj Xeeb haj yam quaj mus plhws rau ob daim txiag zeb. Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias, Ua ciav nyob qhov twg los kuv niam thiab kuv txiv yuav tuag tas tso kuv tseg xwb, es kuv lub neej no yuav ua ntsuag li no mus kom txog thaum twg? Yog zoo li no ces cia kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob ntawm no mus kom tag ib sim lawm xwb os. Thaum no Lwj Xeeb quaj quaj ces hlob Vam Leej thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, lub hnub twb poob qis lawm zuj zus, lub ntuj twb yuav tsaus lawm, koj cia li sawv los wb mus nawb mog. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv hlob, koj kav tsij mus, kuv tsis mus lawm. Koj rov qab mus hais rau poj Paj Txoos hais tias kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv ntawd nyob ntawm no mus kom tag ib sim lawm xwb. Thaum no hlob Vam Leej thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, tsis txhob hais li ntawd ko, peb ua tug neeg nyob ces muaj tshwm sim yeej yuav muaj ploj tuag, muaj tsaus ntuj los yeej yuav muaj kaj ntug. Txawm li cas los twb tseem tshuav koj tus muam Paj Nyiag. Yog hais tias koj tuag lawm leej twg yuav saib xyuas koj tus muam? Yog hais tias koj pheej quaj thiab pheej tu siab li ntawm no xwb, koj niam thiab koj txiv nkawd ob tug ntsuj nyob saum ntuj pom ntshe nkawd yuav tu siab heev rau koj li. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li xav tau, ces Lwj Xeeb thiaj li maj mam ntsiag zus. Lwj Xeeb thiaj li sawv ntawm lub ntxa ntawd los mus. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog tseem tshuav kuv tus me muam, tseem yau yau, tsis muaj leej twg txhawj tsis muaj leej twg hlub. Kuv niam thiab kuv txiv, neb nyob twj ywm nawb, lwm hnub kuv mam rov qab tuaj saib neb dua. Ces Lwj Xeeb nkawd thiaj li rov qab los zaum zaum rau puag tom lub rooj vag no, uas yog lub rooj vag ntawm Lwj Xeeb tus txiv ntxawm Paj Cai. Ces hlob Vam Leej thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Lwj Xeeb, twb tsaus ntuj tav tsam no lawm, wb yuav tsum tau mus nrhiav chaw pw thiab nrhiav dab tsi noj tso, tag kis wb mam li rov tuaj dua. Ua ciav tam sim ntawd txawm hnov phov nees ntws rau kib klauj kib klauj thiab suab nees mas nrov ntshoo nrooj los mus. Ua ciav los txog ntua ntawd tawm tsau liab pes vog. Ces txawm nthe nqho hais tias, Tub mab tub qhe, cia li tawm tuaj qhib qhov rooj tam sim no. Ces ua ciav tam sim ntawd tus thawj tub rog Cai thiaj li tig hlo mus ntsia pom Lwj Xeeb thiab Lwj Xeeb tus txiv hlob uas sawv tsees nyob rau tom ib chav kaum nyob rau tom ib sab. Ces thawj tub rog Cai thiaj li hais tias, Neb yog leej twg ua ciav ho tuaj txog rau ntawm no? Lwj Xeeb saib zoj yog tus txiv ntxawm uas thaum tuaj nrog Lwj Xeeb txiv tham ib zaug ntawd Lwj Xeeb tseem nco tau thiab cim tau. Ces Lwj Xeeb thiaj li txhos caug ntua thiab hawm zoj, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv ntxawm Cai, kuv yog Lwj Xeeb xwb os. Thaum txiv ntxawm Cai pom dheev Lwj Xeeb ces nws thiaj li nqis plhuav saum tus txiv nees los, thiab cev zog tus tsau rau nws tus thawj tub rog, thiab khoov zog los tuav nkaus rau ntawm Lwj Xeeb xub pwg thiab tsa hlo Lwj Xeeb sawv tsees. Ces cov tub rog txawm ntsia zom zaws. Thaum no thawj tub rog Cai thiaj li hais tias, Au, hlob Paj Kaub, nej nyuam qhuav tuaj txog no los? Ces nws txawm luag nrov nrov thiab hais tias, Me tub Lwj Xeeb, ntev kawg lawm tsis tau sib ntsib, koj twb loj kawg lawm sav yom? Tij laug Paj Kaub, thov txim uas kuv tsis nyob txhais tos neb na. Thaum no ua rau Vam Leej thiab Lwj Xeeb nkawd rov qab rov quab tag, zoo yam li thawj hauv rog Cai tab tom xav ntsia yuam kev neeg lawm. Ces thaum no Lwj Xeeb thiaj li thaub qab zog thiab tsa hlo tes los ib nyuag hawm zog hais tias, Txiv ntxawm, qhov tseeb tiag kuv. Thaum no thawj tub rog Cai thiaj li hais tias, Au, tsis ua li cas li os. Txiv ntxawm yeej paub kawg hais tias koj xav tau dab tsi, ib pliag mus txog lawm sab hauv tsev txiv ntxawm mam li tham rau koj. Txiv ntxawm paub hais tias koj xis cov txiv duaj liab uas txiv ntxawm cog nram qab tsev tshaj plaws li, tiam sis lub caij no nws twb dua yuav tag lawm. Hlob Paj Kaub, ntshe neb los tos kuv heev lawm pob. Thaum no Vam Leej paub hais tias qhov uas thawj hauv rog Cai ua li no vim yog nws tsis xav kom cov lwm tub rog uas nyob pawg lug ntawm no paub hais tias qhov tseeb tiag ces Lwj Xeeb yog Tooj Pov tus tub xwb. Ces thaum no Vam Leej thiaj li ua txuj npuab qab tshob ntws raws dej. Vam Leej thiaj li hais tias, Tsis ua li cas li os me kwv, ntev tas no tsis tau sib ntsib koj kuj tseem nyob zoo thiab los pob? Thawj hauv rog Cai thiaj li luag luag thiab hais tias, Yog, kuv tseem nyob zoo kawg. Nej na, lwm tub rog. Twb los txog ntawm kuv tsev lawm, nej kav tsij sawv daws sib faib nyias mus so nyias. Hmo no kuv muaj qhua thiab ntshe yuav tsis khoom tab, nej sawv daws lam txhob xav li cas na. Ces cov lwm tub rog thiaj li hais tias, tsis ua li cas li thawj hau rog. Yog li ntawd ces peb rov qab lawm, xav kom tsis txog chaw na. Thawj tub rog cai thiaj li hais tias, tsis ua li cas li os, thov txim qhov kuv tsis tau tab nej. Ces sawv daws thiaj li pho nees ntws rov tsij tsoj rov qab tag lawm. Thaum no lauj, Lwj Xeeb ntsia ntsia, ces thawj tub rog cai thiaj li tsaws hlo Lwj Xeeb coj los puag. Thaum no thawj tub rog cai nws thiaj li muab kiag Lwj Xeeb rov qab coj los saib zoo zoo. Lwj Xeeb os saib rau ntawm thawj tub rog cai, nws tseem xav hais tias yog ua cas, cas nws tus txiv ntxawm cai yuav ua txawv luaj li lawm. Tiam sis thawj tub rog cai ob lub kua muag teev yees xwb. Thawj tub rog cai thiaj li hais tias, me tub, cas tav no koj mam li tuaj saib txiv ntxawm, es koj mus dua twg lawm? Los mus lawm hauv tsev, txiv ntxawm mam nrog koj tham, nyob rau sab nraum no tsis zoo tham. Thaum no lauj, txiv ntxawm cai thiaj li coj kiag Lwj Xeeb thiab txiv hlob Vam Leej los mus rau hauv lub vaj loog hauv nws tsev. Thaum los txog rau sab hauv no, Lwj Xeeb nws tsis xav ntseeg li hais tias nws niam thiab nws txiv tau tag sim neej, txawm yog nws twb pom ntawm qhov muag lawm los nws twb tseem ntseeg tsis tau tau. Lwj Xeeb thiaj li hais rau tus txiv ntxawm cai hais tias, txiv ntxawm cai, kuv niam thiab kuv txiv nkawd ne, nkawd dua twg tag lawm? Ua ciav tseg tej ncaj vaj ncej tsev kub hnyiab dub nciab rau kuv los saib lawm xwb. Thaum no ces thawj hau rog cai thiaj li quaj quaj rau Lwj Xeeb thiab nkawd ob me txiv tub thiaj li quaj sib qawg quaj. Txiv ntxawm cai thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, me tub, cas lub ntuj yuav siab phem ua luaj tsis muab txoj hmoo zoo los rau koj txiv nej li. Tiam sis zoo kawg nkaus, zaum no txiv ntxawm rov qab nrhiav tau koj lawm, txiv ntxawm rov qab tau pom koj lawm. Tag nrho tej teeb meem no los twb vim yog pab pawg hma dawb xwb koj txiv thiaj li tau tso peb tseg. Yog li txiv ntxawm yuav tsis cia kom koj tau tog koj txiv txoj kev phem ntawd ib zaug ntxiv. Txiv ntxawm yuav rau siab qhia txuj ci rau koj, koj laum hnub koj loj tuaj thiaj li yuav tiv thaiv tau koj tus kheej thiab thiaj li yuav mus pauj tau kev ntsis siab rau koj txiv nawb mog me tub. Thaum hais li no ces ua rau tus hlob Vam Leej uas zaum nyob rau tom ib sab mas tsis pom qab yuav nyob li cas tag nrho. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, txiv ntxawm cai, nws lig dhau lawm os. Tam sim no kuv twb tau lees lus ua tus thawj coj ntawm lub pab pawg hma dawb lawm. Thaum no txiv ntxawm cai thiaj li poob siab nthav thiab hais tias, me tub, koj hais li cas no? Koj sim rov qab hais dua ib zaug ntxiv seb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, txiv ntxawm cai, tam sim no kuv twb tau ua tus thawj coj ntawm pab pawg hma dawb lawm, vim yog txoj hmoo xaiv thiaj li yuam tsis tau. Ces txiv ntxawm cai thiaj li hais tias, koj tsis paub hais tias twb yog tim pab pawg hma dawb ntawd koj txiv thiaj li tau tag sim neej lawm, vim li cas koj tseem mus lees thiab? Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, txiv ntxawm, nws tsis muaj txoj kev xaiv. Pog Paj Txoos hais rau kuv hais tias kuv txoj hmoo yeej xub raug los ua ntej kuv txiv lawm, tiam sis vim yog kuv txiv nws txhawj xeeb thiab hlub txog kuv hais tias tsam kuv tiv thaiv tsis tau, kuv txiv thiaj li mus lees lub txhoj ua ntej kuv xwb. Thaum no hlob Vam Leej thiaj li hais tias, yog lawm, tus me kwv, thawj coj Vam Tooj, nws yeej paub zoo hais tias txhua yam yuav los zoo li no, tiam sis vim yog nws yog tus muaj pluaj siab ruaj nreeg thiab tuav ruaj rau txoj kev ncaj ncees heev, nws thiaj li xub muab nws txoj sia txo coj los tiv thaiv peb sawv daws thiab tiv thaiv yawg hlob thawj coj Lwj Xeeb. Lwj Xeeb ua tus thawj coj raws li pog Paj Txoos hais los ib nrab ntawd kuj yog ua raws nraim li yawg hlob Vam Tooj txoj kev cia siab uas nws npaj tseg los tas li uas nws ua tsis tau. Yog hais tias Lwj Xeeb kam lees txais los ua lub luag hauj lwm ntawm no, xav hais tias Lwj Xeeb tab tom ua kom yawg hlob Vam Tooj tus ntsuj plig uas nyob rau saum ntuj muaj txoj kev kaj siab thiab zoo siab rau nws tus me tub. Thaum no thawj hau rog Cai thiaj li tias, Kuv yuav tsis tso kom nej cov pab pawg hma dawb ntawm ko coj tau kuv tus me tub mus ib zaug hlo li. Me tub, tsis txhob txhawj, txawm yog hais tias yuav muaj lus cog li cas, tau lees lus li cas, rau nyiaj rau txiaj npaum li cas los txiv ntxawm yeej yuav mus txhij kom tau koj rov qab los xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, kuv los ntawm no yuav los coj Paj Nyiag nrog kuv mus xwb. Kuv cia siab hais tias kuv yuav los coj kuv niam nkawd no, tiam sis txoj hmoo tsis muaj, kuv los lig dhau lawm, kuv niam twb tsis nrog kuv nyob lawm. Yog li no kuv yuav los coj Paj Nyiag mus nrog kuv nyob. Txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, Tsis tau me tub, koj yuav tsum rov qab los nrog txiv ntxawm nyob, Paj Nyiag neb ob leeg yuav tsum los nrog txiv ntxawm nyob, txiv ntxawm mam li hlub neb, tsis pub kom neb ntshaw leej twg. Koj tsis tas yuav mus ua raws nraim li pab pawg hma dawb quab yuam koj. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, no tsis yog quab yuam, tiam sis kuv twb tau lees lus lawm, kuv txaus kuv siab ua xwb, yog li no kuv twb tau ua lawm, kuv yuav thim tsis tau rov qab. Ces thaum no lauj, txiv ntxawm Cai thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias txawm li cas los nws yuav tsis kam rau Lwj Xeeb coj Lwj Xeeb tus muam mus, thiab nws yuav tsis kam rau Lwj Xeeb rov qab lawm. Tiam sis nkawd ob leeg sib ntsawv lus mus mus los los, ces txog thaum kawg txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, me tub, yog hais tias koj lub siab ho ruaj nreeg ruaj khov npaum li ko los txiv ntxawm yuav tsis pom qab cheem koj thiab. Tiam sis txawm li cas los kom koj nco qab ntsoov hais tias koj tseem tshuav txiv ntxawm nyob rau ntawm no. Yog thaum lub sij hawm twg los xij, tav caij twg lawm los xij, yog hais tias koj thim tau rov qab los, koj yuav rov qab los nrog txiv ntxawm nyob los txiv ntxawm yeej qhib rooj lug txais tos koj txhua lub sij hawm. Tiam sis hais txog li ntawm tus muam Paj Nyiag, koj tus me muam Paj Nyiag ces txiv ntxawm yuav tsis cia rau koj coj mus nawb, vim rau qhov txiv ntxawm tsis paub hais tias neb yuav mus nyob li cas, noj li cas, pw li cas. Txiv ntxawm yuav cia koj tus muam Paj Nyiag nyob rau ntawm no kawm txuj kawm ci. Lwj Xeeb thiaj li hais rau txiv ntxawm Cai hais tias, txiv ntxawm, thaum ntej kuv yeej xav hais tias kuv yuav los coj kuv tus muam thiab kuv niam nkawd mus, tab sis tam sim no ho tshuav kuv tus muam tib leeg lawm xwb. Kuv xav hais tias yog kuv coj nws mus nrog kuv nyob, tej zaum kuv yuav saib xyuas tau nws, tiam sis ntshe kuv tsuas yog coj nws mus ti kev txom nyem rau nruab zoov nruab tsuag, khiav rau ub rau no tsis muaj chaw nyob tsis muaj chaw pw xwb. Ces cia muam Paj Nyiag nrog koj nyob, es thov koj hlub nws. Thaum no lauj, Lwj Xeeb thiaj li hais ntxiv hais tias, txiv ntxawm, li cas los kuv yuav coj tsis tau muam Paj Nyiag mus nrog kuv nyob ces ntshe kuv yuav tsis cia kom nws sawv los pom kuv, ntshe nws yuav quaj quaj seev seev, ntshe kuv yuav ua ib siab tsis tau. Es seb kuv tus muam Paj Nyiag pw rau qhov twg es koj cia koj coj kuv mus saib nws. Thaum no lauj, txiv ntxawm Cai thiaj li tau coj Lwj Xeeb los mus rau tom Paj Nyiag chav. Paj Nyiag nrog rau txiv ntxawm Cai tus ntxhais uas yau Paj Nyiag, nkawd ob leeg pw nyob rau tib chav. Thaum no Lwj Xeeb los mus pom dheev tus muam Paj Nyiag, ces ua rau Lwj Xeeb lub kua muag ntws si, nws rov qab nco dheev txog thaum nws niam thiab nws txiv nrog rau muam Paj Nyiag lawv sawv daws tseem nyob ua ib ke. Nco txog thawj thawj hnub uas Lwj Xeeb nyuam qhuav los nrog lawv nyob es sib ntsib thawj zaug ntawd, muam Paj Nyiag tseem yau yau xwb. Thaum no lauj, Lwj Xeeb thiaj li maj mam txav mus ze ze thiab tawm lub teeb roj av ntsia ntsa. Lwj Xeeb maj mam muab nkag plaub hau feeb kiag. Thaum no Lwj Xeeb lub kua muag nrog kiag ib teev los mus nrov tauj rau ntawm muam Paj Nyiag sab plhu, ua rau nws yuav luag tsim nto. Ces Lwj Xeeb thiaj li tig hlo nraub qaum rov qab los lawm. Thaum no lauj, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, txiv ntxawm, ua koj tsaug nawb. Kuv ntseeg hais tias yog muam Paj Nyiag nrog koj nyob tej zaum yuav zoo dua nrog kuv. Ib hnub tom ntej kom nws loj tuaj, nws paub tab lawm kuv mam rov qab los saib nws. Tam sim no yog nws pom kuv ces ntshe nws yuav quaj quaj daj ncuv, kuv yuav ua tsis tau ib siab. Thaum no txiv ntxawm Cai thiaj li hais tias, me tub, li cas los koj yuav tsis kam nyob tiag tiag li los? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, txiv ntxawm, kuv muaj lub luag hauj lwm lawm. Zaum no kuv yuav rau siab ntso mus ua kuv lub luag hauj lwm kom zoo kuv txiv lub siab, kom tsim nyog qhov kuv txiv hlub kuv. Vim no thiaj li yog kuv txiv lub hom phiaj, kuv yuav tso tsis tau tseg. Thaum no ces hlob Vam Leej thiaj li hais tias, kwv Cai, rab ntaj ntawd puas yog rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav? Thaum no thawj hauv rog Cai thiaj li hais tias, o, koj hais txog rab ntaj ntawd los? Kuv kuj tsis paub hais tias nws yog rab ntaj dab tsi thiab, tiam sis ntawd thiaj yog tib qho puav pheej uas kuv tij laug Vam Tooj tseg cia rau kuv xwb. Kuv yuav muab khaws cia, ob hnub me ntxhais Paj Nyiag loj tuaj yuav muab rau nws. Tiam sis kuv xav tsis txog hais tias me tub Lwj Xeeb tseem muaj txoj sia nyob. Yog li no, hnub no twb tau ntsib neb lawm, me tub Lwj Xeeb yog tus hlob ces yuav muab nws txiv qhov puav pheej rau nws khaws cia. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais rau nws tus txiv ntxawm hais tias, txiv ntxawm, kuv txiv tsis yog tseg tau tib qho puav pheej no xwb, qhov tseeb tiag kuv txiv muaj ob qho puav pheej nkaus. Yog li no, kuv twb tau ib qho khaws cia lawm, ces cia muab rab ntaj ntawm no rau kuv tus me muam Paj Nyiag, nws loj tuaj cia rau nws. Thaum no ces Vam Leej thiaj li hais tias, Tsis tau me tub, Poj Paj Txoos twb hais tias no yog zaum kawg nkaus uas koj yuav tau pom rab ntaj ntawm no lawm xwb. Yog hais tias koj tsis khaws nws cia, yog ib hnub twg koj thau tau rab ntaj no ntshav los sis es koj yuav ua cas muaj rab los txov los daws lawm. Mas ob rab ntaj no yog hais tias plam ib rab tshuav ib rab lawm xwb, ces yuav tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm. Vim rau qhov hais tias rab ntaj ntawm no uas nyob rau hauv thawj tub rog cai tsev no, rab no mas haj yog ib rab ntaj zoo yam li rab ntaj txhuav xwb, tsis muaj kuab dab tsi hlo li, txiav hlau ces mem kiag thiab ua rau rab ntaj nkhaus kiag lawm xwb. Muag li muag luav siv tsis tau dab tsi hlo li, tsuas yog hais tias txov tau rab ntaj noj ntshav nkaus xwb. Ho nyob li ntawm rab ntaj noj ntshav mas ho muaj hwj chim heev, tiam sis nws ho yog ib rab ntaj phem tsis zoo noj ntshav, txog qhov rov qab ua phem rau tus tswv quj qees thiab. Mas yuav tsum siv los txuas nrog rab ntaj txov ntawm no, ob rab no siv ua tib nkawg mas thiaj li yuav muaj kuab xwb. Ho yog siv ib rab twg xwb ces yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi li thiab. Thaum no Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, twb nyob ntawm no xwb, nws twb nyob rau ntawm kuv txiv ntxawm, nyob rau ntawm kuv tus muam tes lawm. Yog hais tias hnub twg kuv xav siv xav tau los kuv cia li ncaj nraim tuaj nqa tuaj thov xwb yeej tau kawg, tsis ua li cas li. Thaum no Hlob Vam Leej thiaj li hais tias, Tiam sis nws tsis yooj yim li ntawd thiab tiag. Kuv xav hais tias koj yuav tsum tau khaws tag nrho ob rab cia, vim hais tias rab ntaj ntawm no txawm tso nrog koj tus muam nyob los nws yeej siv tsis tau dab tsi. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Kuv txiav txim siab lawm hais tias yuav cia rab ntaj no rau tus muam, yog li ntawd tsis txhob hais dab tsi ntau. Kaj ntug tag kis qaib qua thawj tsig wb yuav sawv ntxov mus lawm, yog li ntawd txiv ntxawm koj tsis txhob qhia rau muam Paj Nyiag hais tias kuv los ntawm no, tsam ces nws sawv los nws ho quaj quaj nrhiav nrhiav kuv thiab. Thaum no lauj, thawj tub rog cai thiaj li hais tias, Ua li ntawd me tub, ces ua ciav kaj ntug tag kis sawv los tsis pom Lwm Xeeb nkawd lawm tiag. Txiv ntxawm Cai thiaj li ncaj nraim los txog rau pem qhov chaw rhais ntaj, los ua ciav rab ntaj tseem nyob li qub tiag thiab. Lwm Xeeb tsis nqa rab ntaj lauj. Paj Nyiag sawv los nrog nws niam uas yog niam ntxawm Cai phov tshais noj nyob rau yav sawv ntxov ntawd, nrog rau ob tug me viv ncaus yam tsis nco qab, twb tsis paub txog hais tias nws tus nus uas nws quaj quaj nrhiav nrhiav tau ntau hnub ntawd twb nyuam qhuav los pw hauv tsev no thiaj mus lawm. Ces thaum no lauj, Lwj Xeeb nkawd rov qab los mus zaum no, Lwj Xeeb thiaj li txiav txim siab hlo hais tias yuav rov qab los rau siab ntso kawm txog tej txuj tej kev txawj ntse, tej kev cai uas muaj nyob rau hauv pab pawg hma dawb no, txhawm rau qhov yuav txuas ntxiv, yuav ua nws txiv lub luag hauj lwm txuas ntxiv mus kom zoo tshaj li qhov qub. Ua ciav thaum Lwj Xeeb nkawd los txog rau puag saum nta tsuv no, ntsia tuaj mus rau puag tim lub plawv zoov uas lawv pab pawg hma dawb no nyob thiab nkaum nyob rau tid, ua ciav pom ncho pa ua niab rau ub rau no. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv hlob, ua ciav yuav ncho pa loj ua luaj, tsis lam hais tias yuav muaj neeg hlawv pawg qhov twg lossis hais tias ua dab tsi ncho pa npaum li ntawd pob. Los yog hais tias txiv huab tais cov tub rog twb tuaj nrhiav tau peb lawm. Ces Hlob Vam Leej thiaj li hais tias, Tsis muaj hnub uas txiv huab tais cov tub rog yuav tuaj txog rau hauv no li, vim rau qhov hais tias teb chaws no phom sij heev, thiab peb cawm ntxiab rau txhua txhia qhov chaw lawm. Tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab, wb kav tsij maj nroos mus kom txog lawm puag tim zos seb yog dab tsi. Ces nkawd thiaj li maj nroos los mus txog ntua rau tom ntug zos. Ua ciav Lwj Xeeb saib kiag cov pej xeem sawv daws nyias zaum nyias ntawm tej qab vaj tsib taug, nyias pom nyias me nyuam, ho tsev ces vau tas lawm tsheej tog. Lwj Xeeb thiaj li txhawj xeeb txog tus pog Paj Txoos ceev ceev, ces Lwj Xeeb thiaj li tso sa ntws mus txog ntua rau hauv lub qhov tsua saib ua ciav pog Paj Txoos pw tib pob pos rawv plab. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Pog, yog ua cas rau koj lawm? Thaum no pog Paj Txoos thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, koj nqa puas tau rab ntaj txov rab ntaj no ntshav los? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Pog, kuv tsis nqa los. Thaum no tus pog thiaj li hais tias, Me tub, kuv yeej xav lawm hais tias ntshe koj yuav tsum tsis nqa los xwb. Ua ciav twb ntshai ntshai los cas tseem ntshai tau. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Pog, Yog leej twg cas tseem muaj tsab peev xwm los ua phem rau koj thiab, ua rau koj raug mob sab tag npaum li no li? Thaum no ces hlob Vam Leej thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Me tub, me tub Lwj Xeeb, tsis pom rab ntaj no ntshav lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li ntsia kiag rau pem qhov chaw teev hawm rab ntaj, ua ciav rab ntaj raug rho tawm ntawm qhov chaw ntawd lawm. Tsis paub hais tias leej twg yog tus rho rab ntaj ntawd tawm mus. Tig rov qab mus rau lub sij hawm thaum uas Lwj Xeeb thiab tus yawg ntaus hlau uas yog tus txiv hlob Vam Leej, nkawd tau tawm ntawm lub zos uas pab pawg hma dawb no los nkaum so nyob rau ntawm no mus lawm. Thaum lub sij hawm ntawd, thaum lub sij hawm uas Lwj Xeeb thiab Vam Leej nkawd tawm plaws tuaj mus lawm xwb, ces pog Paj Txoos thiab nej cov thwj tim sawv daws uas nyob rau hauv lub qhov tsua ntawd sawv daws zov plawg pem ntias. Thaum no pog Paj Txoos nws thiaj li tau hais rau Paj Lwj hais tias, Paj Lwj, koj nce mus lawm puag saum hauv roob, mus de kom tau ib lub nceb lauj kaub los rau kuv rau tshuaj yej haus seb. Nyob rau puag saum hauv roob hauv tsua saud mas thiaj li tuaj cov nceb no xwb. Yog li no koj de, koj nce mus de kom tau ib lub los rau kuv rau tshuaj yej haus. Paj Lwj txawm ntsia ntsia rau pog Paj Txoos zoo yam li nws tsis xav mus li. Ces pog Paj Txoos thiaj li hais tias, Yog koj tsis mus no los kuv li mam txib lwm tus. Paj Lwj thiaj li hais tias, Tsis yog li ntawd pog Paj Txoos, kuv tseem xav txog ntawm uas peb tus thawj coj tshiab no xwb. Pog Paj Txoos thiaj li hais tias, Tsis txhob xav dab tsi ntau, kav tsij mus de los. Ces thaum no lauj, Paj Lwj thiaj li tau nce mus rau puag saum hauv tsua lawm. Thaum Paj Lwj tawm plaws mus lawm, thaum no pog Paj Txoos thiaj li tau hais kiag rau nws cov pej xeem sawv daws uas nyob pawg lug ntawd. Ces lawv pab hluas no muaj ib tug hu ua Vam no, ces pog Paj Txoos thiaj li hais rau Vam hais tias, Vam, koj yog tus paub tab zog, ces kuv hais rau koj na, tam sim no kuv saib pom qee tsav qee yam tsis zoo yuav tshwm sim, ces txawm li cas los ntshe nws yuav tshwm sim kom tau. Tiam sis txhawm rau qhov kom txhob muaj teeb meem rau hauv peb lub zej zog no, koj thiab Nplooj thiab Kab nej nqa rab ntaj noj ntshav ntawm no mus na. Nej mus coj mus zais rau puag nraum peb lub roob tsua ntxees lawm rau puag sab nraud, tsis txhob pub kom leej twg tuaj nrhiav tau nrhiav pom. Yog tsis li ntawd mas peb lub zej zog ntawm no yuav tsis dim na. Ces thaum no Vam thiaj li hais tias, Pog Paj Txoos, vim li cas koj thiaj li hais li ntawd ko, ua yog muaj tus swm zeej dab tsi tiag? Ces pog Paj Txoos thiaj li hais tias, Kuv saib pom peb lub zej zog ntawm no tau txais kev kub ntxhov los ntawm rab ntaj noj ntshav ntawm ko. Mas yog li no, rab ntaj ntawm ko tus tswv mas nws yog Lwj Xeeb, tiam sis tam sim no Lwj Xeeb lub vaj huam tseem loj tsis tau txaus, nws yuav kav tswj tsis tau rab ntaj ntawm ko. Mas yog li no, tam sim no muaj tus xav los kav tswj rab ntaj ntawm ko thiaj li ua rau kuv saib pom, kuv tau mus ntsib. Tiam sis kuv pom tsis tseeb hais tias tus tua rab ntaj ntawd yog leej twg tiag. Hauv kuv lub siab lawm, kuv xav tawm ob tug uas yuav los tua rab ntaj ntawm ko thiaj ua phem rau lub zej zog ntawm no. Tus ib ces yog Paj Lwj xwb na. Thaum no ua rau lawv sawv daws poob siab nthav vim rau qhov hais tias Paj Lwj mas yeej ib txwm yog tus neeg uas hais lus luag ntxhi thiab txawm tham lus raug sawv daws siab heev. Tsis ntxim yuav yog ib tug neeg phem li pog Paj Txoos hais. Thaum no ces lawv sawv daws thiaj li hais tias, Ua, nws yog Paj Lwj tiag ntag, los yog hais tias pog Paj Txoos saib yuam kev xwb. Ces thaum no Vam thiaj li hais tias, Pog, tsis ntxim yuav tshwm sim tau. Paj Lwj yog ib tug neeg zoo thiab yog ib tug neeg uas hlub huab hwm niam txiv laj mej pej xeem sawv daws kawg nkaus li. Tsis ntxim Paj Lwj yuav ua tau li ntawm ko. Pog Paj Txoos thiaj li hais tias, Tib neeg yim ntse ces koj yim ntsia tsis tawm hais tias nws ntse, tib neeg yim phem ces koj yim ntsia tsis tawm hais tias nws phem. Ces thaum no lauj, Vam thiaj li rov qab zaum qis zog thiab nyo hau zog. Vam thiaj li xav zog ces Vam thiaj li tsa hlo taub hau los noog Pog Paj Txoos hais tias, Pog Paj Txoos, uas koj hais tias muaj ob tug uas thiaj li yuav ntxim los tuav rab ntaj ntawm no ua phem rau cov neeg zej zog no, es tus ob ne yog leej twg? Pog Paj Txoos thiaj li hais tias, tus ob ntawd ces txawm yog koj ntag me tub Vam. Thaum no Vam tseem tuav rawv rab ntaj noj ntshav ntawm tes lauj, thiaj li ua rau Vam ceeb plhaw thiab lawv sawv daws ntsia zom zaws tuaj mus rau Vam. Cov neeg nyob ib cag ob ncig ntawd ces nyias txom txav deb nyias, vim rau qhov hais tias Pog Paj Txoos twb muab rab ntaj noj ntshav cob rau ntawm Vam tes lawm kom Vam nqa coj mus zais no. Vam thiaj li hais tias, vim li cas thiaj li yog kuv? Kuv tsis muaj hnub yuav ua li ntawd li. Pog Paj Txoos thiaj li hais tias, vim li ntawd kuv thiaj li kom Paj Lwj mus de cov ncej lauj kaub puag saum hauv tsua los rau kuv hlab tsuaj yej haus lawm. Yog hais tias tsis yog Paj Lwj ces yuav tsum yog koj xwb, vim rau qhov hais tias koj thiaj li yog tib tug muaj tsab peev xwm txaus uas yuav tuaj yeem kav tswj tau rab ntaj ntawm ko. Koj yog ib tug neeg muaj tus cwj pwm xav tshawb fawb txuj ci thiab xav nthuav dav kom yus yog ib tug neeg muaj hwm chim, raug ntsej raug muag nyob rau saum nom tswv thiab nyob rau hauv lub teb chaws tib si. Ib qhov chaw ti ti li ntawm no, kuv xav hais tias yuav tsis haum rau koj nyob. Tsis tas li ntawd, koj poj niam tub se los tseem raug cov tub rog neeg phem muab tua tuag tas, koj tsev neeg, koj niam koj txiv tuag tas, tshuav koj tib leeg. Dua ntawm Paj Lwj lawm, ces hauv lub zos no tshuav koj lawm xwb uas thiaj li muaj txhua tsav txhua yam los haum thiab dhau rau tus cwj pwm uas yuav ntxeev siab rho rab ntaj ntawm ko los ua phem rau cov neeg zej zog. Lub zeem muag uas kuv pom ntawd yog tsis yog koj ces yuav tsum yog Paj Lwj xwb. Thaum no ces Vam thiaj li noog rau Pog Paj Txoos hais tias, Pog Paj Txoos, uas yog koj twb pom thiab paub hais tias yog kuv lawm, ua cas koj tseem muab rab ntaj rau kuv thiab? Pog Paj Txoos thiaj li hais tias, Paj Lwj nws tseem hluas, yog rab ntaj poob rau koj thiab poob rau Paj Lwj, xum cia poob rau koj, koj lub siab tawv dua, koj lub siab tus dua. Txawm yog koj yuav ua phem thiab tua cov neeg zej zog no los ntshe koj yuav tsis tua coob npaum li Paj Lwj. Tiam sis yog tso rau Paj Lwj los txeeb tau rab ntaj ntawm ko, Paj Lwj yuav tua ib tug tsis tseg hlo li. Tsuas yog los tod Paj Lwj kev xwb ces Paj Lwj yeej tsis zam. Ho nyob li ntawm ko kuv xav hais tias thaum koj rho tau rab ntaj lawm koj yuav mus los ntsiag to. Yog neb ob tug ntawm ko ib tug twg yuav ua neeg phem, yuav ua neeg ntxeev siab, kuv xav hais tias koj yuav tsis txaus ntshai npaum li Paj Lwj. Tab sis tam sim thaum uas koj rho kiag rab ntaj lawm, Paj Lwj yuav ua twb zoo nrhiav txhua lub tswv yim txeeb kom tau rab ntaj rov qab los, vim Paj Lwj yuav tsis nyoos. Ho nyob li ntawm Paj Lwj los yog hais tias nws rho kiag lawm, koj yeej yuav tsis nyoos thiab, tiam sis tsis muaj leej twg yuav tawm tsam yeej tus uas tuav rab ntaj. Kuv muab rab ntaj ntawm ko rau koj tsis tau vam hais tias koj yuav rho rab ntaj tawm los, tiam sis kuv xav kom koj cheem lub sij hawm kom ntev tshaj plaws nqa rab ntaj ko coj mus zais cia rau ib qhov chaw twg, yog hais tias koj ua tau. Thaum no ib tug laus nyob rau ntawm tod ib sab thiaj li hais tias, Niam hlob Paj Txoos, yog koj twb saib pom li ntawm ko lawm ces txhua tsav txhua yam yeej yuav tshwm sim li ko xwb, ntshe yeej yuav zam tsis dhau. Pog Paj Txoos thiaj li hais tias, Txoj hmoo los li cas yeej nyom tsis dhau tiag, tiam sis kev uas lub ntuj muab lub hwj chim rau kuv saib pom lub neej yav pem suab li ib kauj ruam no, tsis yog hais tias kom kuv yuav tsum tau ua raws tas li. Nws qhia kom kuv txawj zam xwb, zam kom txhob yuam kev, zam kom txhob poob tsag xwb. Yog paub hais tias yuav tshwm sim ces yuav tsum zam kom dhau xwb. Thaum no Vam thiaj li tsa hlo rab ntaj thiab tsa hlo ob sab tes siab siab rau saum taub hau. Ces Vam txawm hais tias, Pog Paj Txoos, kuv thov cog lus rau koj ntawm qhov no hais tias kuv yuav tsis rho rab ntaj ntawm no ib zaug. Yog hais tias thawj coj Lwj Xeeb nws tsis tso cai, txhawm rau qhov kom txhob muaj tej teeb meem ntawd tshwm sim, kuv mam li ua tus nqa rab ntaj ntawm no coj mus zais. Tom qab kuv zais tag yuav tsis muaj leej twg pom, kuv li mam muab kuv txoj sia txo, kom ib sim neej tsis txhob muaj leej twg paub hais tias rab ntaj no nyob rau qhov twg. Ces thaum no Vam ib tug phooj ywg uas yog Kab txawm hais rau Vam hais tias, Vam, tsis txhob xav tej lub tswv yim ruam ruam li ntawm ko, tsis txhob ua li ntawm ko, nws tsis muaj txiaj ntsig dab tsi hlo li. Cia li muab rab ntaj coj mus zais cia es rov qab los xwb, yuav tsis muaj leej twg paub yog hais tias koj tsis qhia. Pog Paj Txoos thiaj li hais tias, Rab ntaj ntawm no tsim nyog yuav tsum muab faus cia lawm. Peb pab pawg hma dawb ntawm no tsis tsim nyog yuav thau rab ntaj no los siv ib zaug ntxiv los sis ib tiam twg yuav tsis tsim nyog yuav muaj rab ntaj no tshwm sim ntxiv li lawm. Yog li no yog hais tias koj ua tau li koj hais ntawm ko yuav yog ib qho zoo heev. Koj txoj sia yuav raug puas, thiab tiv thaiv peb pab pawg ntawm no yuav nco ntsoov koj lub npe mus kom txog txhua txhua tiam. Thaum no lauj, Vam thiaj li hawm zog rau pog Paj Txoos, ces Vam thiaj li tawm plaws tuaj mus lauj. Vam ib leeg thiaj li yuav nqa rab ntaj ntawd tuaj mus zais kom txhob muaj neeg pom. Vam tawm plaws tuaj mus txog rau tim taw roob no uas yuav nce roob ntxeev lawm sab nraud. Vam xav zoj txog thaum uas Vam tab tom yuav tawm tuaj mus ntawd uas pog Paj Txoos hais rau Vam hais tias, Vam, koj nco qab ntsoov hais tias yog lub sij hawm tim tes tim taw, yog hais tias Paj Lwj tuaj raws tau koj, tsis txhob cia kom Paj Lwj rho tau rab ntaj na. Nco ntsoov tej lus kuv hais koj, yog hais tias rab ntaj poob rau ntawm koj tes thiab poob rau Paj Lwj tes, ces xum cia rab ntaj poob rau koj tes na. Vam nyuam qhuav xav zoj li ntawd xwb, ua ciav txawm siv tawm plaws pem qaum kev los nres zog rau tom plawv kev thiab. Nthe qhov hais tias koj na cia li nres tam sim no. Vam tsa loj tsa zoj qhov muag los mus saib ua ciav hnav tib ce khaub ncaws dub nciab ho npog ntsej muag zoo zoo lawm. Vam thiaj li hais tias, Koj tus ntawm koj yog leej twg, ua ciav koj ho tuaj txog rau ntawm no? Ces tus tub sab uas npog ntsej muag zoo zoo ntawd txawm hais rau Vam hais tias, Kuv yog leej twg los tsis tseem ceeb, cia li muab qhov khoom ntawm koj sab tes los rau kuv. Vam saib zoj rau rab ntaj uas Vam tuav rawv ntawm tes, rab ntaj noj ntshav ntawd, Vam thiaj li hais tias, Tsis tau, nyiaj txiag kuv muaj ntau, yog koj xav tau kuv mam li muab rau koj los tau kawg, tiam sis yam ntawm kuv sab tes no yuav muab rau leej twg tsis tau hlo li. Qhov tseeb tiag ces tus npog ntsej muag ntawd twb yog Paj Lwj xwb, tiam sis Vam tsis paub hais tias tus ntawd ces twb yog Paj Lwj xwb. Vam thiaj li xav hais tias yog Vam rho rab ntaj ntawm no, rab ntaj ntawm no yuav lo Vam sab tes, tsis muaj hnub uas yuav daws tau, txhais tau hais tias Vam yuav rais ua ib tug neeg phem. Ces txawm yog hais tias yog leej twg los xij, Vam yeej yuav tsis rho rab ntaj ntawm no los siv hlo li. Vam yuav tsum rho Vam rab ntaj uas sia ntawm duav xwb. Mas rab ntaj noj ntshav ntawm no, yog hais tias rho tawm hauv rab ntaj lawm, yuav ntsaws rov qab rau lub hnab mas yuav ntsaws tsis tau li lawm. Nws cia li zoo yam li koj tej nqaij tawv uas lo nyob rau ntawm koj tej nqaij tawv li lawm. Rab ntaj ntawd yuav txawj nkaum txawj tawm tuaj. Thaum lub sij hawm uas muaj kev phom sij ua rau koj ceeb ntshai, rab ntaj yuav tawm plaws hlauv kiag ntawm koj tej caj npab los mus tuav nkaus rau ntawm sab tes xwb. Tab sis tam sim thaum uas tsis muaj kev phom sij dab tsi lawm, rab ntaj yuav maj mam nkaum thiab laus tuaj mus rau saum koj sab caj npab. Nws cia li ua tib txoom, tib nqaij tib txha nrog rau koj lub cev lawm xwb. Koj cov nqaij uas to los rab ntaj ntawd nws nyob rau koj lub cev lawm, ces nws yuav laus mus nkaus cov cag hmab cag ntoo tuaj mus rau lub qhov txhab ntawd, ua rau lub qhov txhab ntawd yuav cia li rov qab nqawm nkaus rau xwb. Koj cov ntshav uas poob rau hauv av lawm los rab ntaj nws yuav hlav zom pes zaws ntawm koj cov nqaij uas nyob ze tee ntshav ntawd tshaj plaws tuaj mus nqus tee ntshav ntawd rov qab nkag rau koj lub cev. Yuav ua rau tus neeg uas muaj rab ntaj no nyob rau hauv nrog cev lawm, yuav rais ua ib tug heev neeg yam uas tsis muaj leej twg yuav muaj tsab peev xwm tawm tsam yeej, vim rau qhov hais tias nws yuav tsis txawj tuag, tsis txawj to. Txiv huab tais Zeej Yim uas hais tias tsis txawj tuag thaum lub cev poob rau dej, twb heev tsis tau npaum tus neeg uas muaj rab ntaj no nyob rau hauv nrog cev. Tiam sis tus neeg uas muaj rab ntaj no nyob rau hauv nws nrog cev lawm, nws yuav muaj ob tug cwj pwm, lossis yog hais tias ob lub siab nyob rau hauv ib tug neeg, ua rau tus neeg uas tswj rab ntaj ntawm no yuav raug rab ntaj tswj. Yog hais tias nws lub siab tawv tsis txaus thiab yog hais tias nws lub siab tsis tiaj tus txaus, dua ntawd lawm rab ntaj ntawm no tseem yuav noj ntshav ib lub hli twg nws yuav tsum noj kom tau peb txoj sia. Ho yog hais tias koj tua tsis tau peb tug neeg twg los sis peb txoj sia coj los pleev ntshav rau rab ntaj no, rab ntaj ntawm no nws yuav maj mam nqus koj txoj sia, koj tej roj ntshav yuav ua rau koj yuag lawm zuj zus, daj ntseg lawm zuj zus, txog rau qhov hais tias tshuav nqaij tawv qhwv txha lawm xwb, txog thaum koj tuag lawm, lub cev qhuav nqaij lwj tag thiaj li yuav pom rab ntaj no nyob rau hauv koj nrog cev. Yuav tos tus tswv tshiab los mus khaws rab ntaj no rov qab coj los siv dua lawm xwb. Vim yog li no thiaj li ua rau cov neeg uas kav tswj rab ntaj ntawm no tshaj lij heev, vim rab ntaj ntawm no tau cov cwj pwm los ntawm cov tswv ua ntej ntawd ua tshaj lij thiab txawj tua ntaj heev. Thaum tus tswv qub tuag lawm, rab ntaj no tseem khaws tau cov txuj ntawd cia rau hauv rab ntaj no. Yog leej twg tau kav tswj rab ntaj ntawm no txawm tsis muaj txuj dab tsi los, thaum rab ntaj ntawd tau zwm rau tus neeg ntawd lub cev lawm, yuav ua rau tus neeg ntawd tuaj yeem tshaj lij npaum nkaus ib tug tub tua ntaj tshaj lij. Vim yog los ntawm cov txuj ci ntawd cov tswv qub uas rab ntaj no khaws cia tau rau hauv rab ntaj no nrog cev lawm thiab. Nws zoo yam li ib tug tsiaj dab tsi uas nrog leej twg nyob lawm ces yuav noj leej twg li roj ntsha, thiab yuav zwm rau hauv nws nrog cev, zoo yam li tsob vaj khaum uas thaum ntej ces me xwb, tiam sis yog laus rau tsob ntoo twg lawm nws yuav maj mam hla cag loj thiab dav tuaj mus zawm rau tsob ntoo, txog qhov kom hais tias tsob ntoo ntawd tuag es tshuav tsob vaj khaum sawv ntseg ntsos lawm xwb. Ces txhua txhua tus tswv uas tau kav tswj rab ntaj ntawm no thiaj li yuav tsis tau zoo tuag, yuav tuag tau yam tsim txom tshaj plaws. Vim li no ntau pua xyoo dhau los thiaj li muaj tus tswv uas nrhiav tau lub tswv yim ntaus tau rab ntaj uas yuav los txov rab ntaj no ntshav ntawm no. Nyob rau txheej thaum ub ntau tiam dhau los lawm, tau muaj ntau lub hnub qub poob saum ntuj los mus. 500 lub xyoo twg mas yuav muaj ib pawg hnub qub, ib co hnub qub twg poob saum ntuj los mus. Cov hnub qub no thaum nws poob los txog rau hauv ntiaj teb no, nws yuav muaj qee yam uas nyob hauv ntiaj teb no nrhiav tsis tau nyob xyaw cov hnub qub ntawd, xws li yog tej yam hlau uas ruaj thiab khov heev. Dua ntawd lawm, tej lub mas ho tsis yog hlau, yog pob zeb. Tsis muaj leej twg paub hais tias lub hnub qub ntawd yog dab tsi li. Rho hluav taws hlawv los hlawv tsis kub, rho dej ywg los dej tsis ntub, ua zuav zab zuav zos, tiam sis rho ntaj nkaug nws ho khov kho. Lub hnub qub ntawd yog ib lub hnub qub uas ib niam txiv Suav tau mus pom, nkawd thiaj li muab lub hnub qub ntawd tis npe hais tias Taj Fab Ntxuaj no. Ces ob niam txiv Suav ntawd thiaj li yog ob tug thawj thawj tug uas tau pom rab ntaj noj ntshav ntawm no, vim hais tias nkawd tau mus ua tsev xov kiag lub hnub qub ntawd cia rau hauv nkawd lub tsev lawm. Txij li thaum ntawd los nkawd lub neej txawm pib zoo lawm zuj zus, vim rau qhov hais tias lub hnub qub ntawd tuaj yeem ua tau nyiaj tau txiaj rau nkawd los ntawm kev uas nkawd muab nkawd cov tshuaj ntsuab ib txwm uas nkawd yeej yog ob tug kws tshuaj lawm coj los tov xyaw cov kob ntawm lub hnub qub ntawd. Lub hnub qub no nws tsis yog muaj tib lub xwb, qhov tseeb tiag nws poob los peb lub diam, tiam sis ib lub nws yaj tag ua ntej saum nruab ntug lawm, thiaj li muaj ib lub uas yog lub me, nws poob los tog rau hauv qab av lawm, lub loj poob los txawb rau saum no. Ces ob niam txiv Suav ntawd thiaj li pom lub loj xwb. Muaj ib hmo nkawd muab rab ntaj coj los tso pheeb rau ntawm lub pob zeb, ces kaj ntug tag kis los ua ciav phab pob zeb uas ua zab ua zuav cia li tsis pom xyov dua twg lawm. Tiam sis nyob rau ntawm lub pob zeb ntawd, nws cia li muaj ib rab ntaj txawb nyob rau ntawm ib sab, zoo yam nkaus li rab ntaj uas nkawd muab pheeb tso rau ntawd thiab. Tus leej niam thiaj li muab rab ntaj ntawd rho coj los saib, nkawd mam saib rau daim hlau uas yog rab ntaj ntawd, ua ciav nws yeej ua zab ua zuav zoo yam li lub pob zeb uas thaum tsis tau los ua rab ntaj ntawd. Nkawd thiaj paub hais tias lub pob zeb ntawm no zoo yam li nws muaj sia, yog muaj dab tsi txawb ze nws ces nws ho txawj xyaum mus ua zoo yam li yam uas nyob ze ntawm nws ib sab ntawd. Nws yog ib rab ntaj uas txawv kawg nkaus, yog maj mam kov ces nws muag zab muag zuav, tiam sis yog siv zog theev ces nws ho khov kho tawv cuag hlau xwb. Thiab thaum twg txiav tuaj mus mas rab ntaj yuav ntse tshaj li qhov qub lawm ob npaug, ho yog tso nyob twj ywm xwb ces rab ntaj yuav muag li muag luav xwb. Tus leej txiv thiaj li muab rab ntaj ntawd rau tus niam. Ua ciav thaum thawj mas rab ntaj kuj tsis tau muaj kuab mus li ntawd, tab sis thaum tus niam siv mus thiab siv yim siv ntev, ua ciav nkawd tus me nyuam uas nyob rau hauv plab cia li tsis yug thiab cia li yaj tag lawm xwb. Txij thaum ntawd los nkawd txawm pib xav hais tias rab ntaj ntawd yog rab ntaj uas tsis zoo. Ces nyob los tom qab tus poj Suav ntawd cia li yuag thiab daj ntseg lawm zuj zus, thiab zoo yam li nws yeej tso tsis tau rab ntaj ntawd tseg nws lub siab ces xav puag rawv rab ntaj cia. Tus leej txiv thiaj li xav zoj hais tias yuav tsum yog rab ntaj ntawd. Thaum no tus leej txiv thiaj li nyiag muab rab ntaj ntawd nqa coj mus pov tseg yam uas tus niam tsis paub hlo li. Tus niam nrhiav nrhiav tsis tau ces tus leej txiv thiaj li qhia hais tias yog nws nqa coj mus pov tseg lawm. Thaum no tus leej niam nws thiaj quaj thiab tu siab kawg nkaus, ces nws cia li dai tuag lawm, ua rau tus leej txiv chim siab kawg nkaus. Tiam sis ua ciav nyob los tsis ntev tom qab tus leej txiv uas yog tus Suav los pav tus kws tshuaj ntawd, nws tau mus hawm nws tus poj niam tim ntxa no coj mus txog tid ho pom rab ntaj nyob ntawm ib sab, ua rau nws yoob tag, nws thiaj li mus muab rab ntaj ntawd khaws coj los siv ces cia li ua rau nws tso tsis tau rab ntaj ntawd tseg. Thaum twg yog txiav kiag rau ib tug neeg twg lawm yuav pom cov ntshav khiav zaws ploj tag rau hauv rab ntaj xwb, yeej tsis pom cov ntshav yuav nrog ib teev qhov twg hlo li. Tom qab los tus txiv uas yog tus txiv los pa Suav ntawd thiaj li paub hais tias rab ntaj ntawd yog rab ntaj noj ntshav. Tus txiv los pa ntawd dua ntawm nws yog ib tug kws tshuaj lawm, nws tseem yog ib tug tub tua ntaj uas tshaj lij tshaj plaws thiab. Tom qab nws tuag lawm, nws ib tug tub qhe cheb vaj cheb tsev uas tsis txawj txuj dab tsi thiaj li khaws rab ntaj ntawd. Ua ciav thaum nws tuav nkaus tau rab ntaj ntawd xwb, nws tus cwj pwm cia li hloov thiab txawv qhov qub. Hais txog txuj ci los txawm muaj loj tshaj li qhov qub thiab tshaj lij los zuj zus. Ua li no los mus ntau txheej ntau tiam, ces dhau ntawd los rab ntaj kuj rau poob los rau ib tug tub ntsuag uas txom nyem thiab pluag heev, raug cov neeg muaj txiag nplua nuj ua saib tsis taus. Nws tsev neeg los vim yog raug cov neeg muaj txiag nplua nuj ua phem rau, mus hais saum no los no txiav txim tsis ncaj ncees vim rau qhov lawv tsev neeg pluag heev. Txog thaum kawg nws tsev neeg thiaj li raug txiav txim txiav caj dab tuag tas, tshuav nws ib leeg ua ntsuag. Rab ntaj ntawd tau poob los rau tus tub ntsuag no, ces tus tub ntsuag ntawd thiaj li siv rab ntaj no los tua cov neeg phem uas tau ua phem rau nws tsev neeg, thiab txhua txhua tus tib neeg phem uas yuav ua phem rau lwm tus, kom lwm tus tsis txhob ntsib tej teeb meem zoo yam nws lawm thiab. Tiam sis ntev thiab ntev mus tus tub ntsuag ntawd cia li rais ua ib tug neeg uas tua neeg tsis xaiv li lawm. Leej twg ib nyuag ua txhaum me xwb los nws yeej cia li tua li lawm. Thaum ntej mas cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws kuj qhuas hais tias tus tub ntsuag ntawd yog ib tug neeg zoo uas pab cov neeg zoo, txov cov neeg phem, tua cov neeg phem uas muaj txiag nplua nuj ces nqa lawv tej nyiaj txiag coj mus faib rau cov neeg txom nyem. Tab sis dhau los tom qab no ces nws cia li rais ua ib tug neeg uas tswj tsis tau tus kheej. Nws tau tsim muaj ib pab pawg uas yog pab pawg ncaj ncees. Pab pawg no tsis nce rau Suav thiab tsis nce rau Hmoob li, yog pab pawg saib xyuas kev ncaj ncees hauv ib lub zej zog thiab txawm loj lawm zuj zus. Tiam sis thaum lawv pom hais tias leej twg uas yog tau tuav rab ntaj no lawm thiab tau kav tswj rab ntaj no lawm, ces txawm cia li ua phem zuj zus thiab txoj kev ncaj ncees yim txiav txim ncaj npaum li twg, ces yim ua phem loj npaum li ntawd xwb. Vim rau qhov hais tias ib tug neeg twg ib nyuag ua txhaum xwb los yeej tsis hais dab tsi li, cia li tua pov tseg lawm xwb. Ces thiaj li muaj ib tug nraug txuj sawv los daws qhov teeb meem no, nws thiaj li tau nug keeb kwm ntawm rab ntaj no mus txog rau qhov paub hais tias rab ntaj no yog rab ntaj uas poob saum lub hnub qub los mus. Nws thiaj li rov qab los mus nrhiav lub tsev ntawd, ces thiaj li tau los pom lub pob zeb uas thaum rab ntaj no poob xyaw lub hnub qub no los mus ntag, uas yog cov kob uas yuav los ua rab ntaj no los xyaw lub pob zeb no. Tus tub nraug txuj ntawd yog ib tug Hmoob uas lub npe hu hais tias Taj Txuj no. Nws tau los tshawb fawb thiab soj saib ces nws thiaj li pom ib kis pob zeb tawg. Nws thiaj li paub hais tias qhov tseeb tiag tsis yog tib lub hnub qub no xwb, tseem tshuav ib lub thiab, tiam sis ploj rau hauv qab av lawm. Nws thiaj li tau los nyob rau lub qub tsev ntawd thiab khawb tau xya hnub xya hmo thiaj li khawb mus txog rau puag hauv lub hnub qub uas poob ploj rau hauv qab av. Yog ib lub hnub qub me, tiam sis hnyav heev li. Thaum nws poob los kuj tsis tau tob npaum li no, tiam sis nws maj mam tog thiab li rau hauv qab av tob lawm zuj zus. Tus yam ntxwv ntawm lub hnub qub no ces zoo yam nkaus li rab ntaj noj ntshav ntawd thiab ntag, tiam sis rab ntaj noj ntshav ntawd mas nws kob dub thiab xiav tsaus tsiav, ho lub hnub qub uas poob tog rau hauv qab av no mas ho dawb thiab txhos pog. Thaum nws khawb tau lub hnub qub ntawd los lawm, nws thiaj li siv tib lub tswv yim tib yam nkaus uas yog muab rab ntaj coj los ib rau ntawm lub hnub qub, tiam sis tsis muaj dab tsi tshwm sim hlo li. Ua li ntawd los tau 19 hnub nkaus los tsis muaj dab tsi txawv txav li. Nws thiaj li thau hlo rab ntaj uas nyob npuab rau ntawm lub pob zeb dawb ntawd tsa hlo tib ntag uas nws ua ciav lub pob zeb dawb ntawd nws tsis yog lub pob zeb, tiam sis nws zoo yam li coj kob dab tsi uas zoo zoo xwb, cia li phua rhe ob sab ntxeev lawm cia. Thaum no lub Taj Txuj thiaj li muab txhua hom hlau coj los sim los yeej txiav tau tag nrho. Lub pob zeb dawb uas yog lub hnub qub dawb ntawd nws hnyav tiam sis mas nws muag dhau lawm siv tsis tau dab tsi. Rov qab coj los hlawv thiab muab coj los sib lo li qub los yeej rov qab zoo nkaus li qub xwb. Ces Taj Txuj thiaj li lam khaws ib nplais ntawm lub hnub qub ntawd uas luaj nkaus li ib xib ntawd khaws cia nrog rau nws tus kheej vim rau qhov hais tias cov nplais pob zeb hnub qub no zoo nkauj kawg nkaus thiab. Los txog rau thaum uas nws tau ua tus thawj ntawm pab pawg ncaj ncees ntawd nws thiaj li tau tuav tswj rab ntaj noj ntshav ntawd tom qab uas tus thawj qub tau tuag mus lawm, vim yog nws laus dhau tsis muaj zog uas yuav mus tuav neeg ntxiv lawm. Ces rab ntaj ntawd thiaj li poob los mus rau Taj Txuj. Tiam sis ua ciav thaum Taj Txuj tau tuav tswj rab ntaj ntawd lawm, Taj Txuj nws ho tsis zoo li luag lwm tus uas yuav muaj txuj siab tshaj li qhov qub tuaj ntxiv thiab yuav tshaj lij tshaj li qhov qub, rov qab qees tseem ua rau Taj Txuj cov txuj nws qoj qeb tshaj li qhov qub lawm thiab. Ua rau Taj Txuj tsis xav siv rab ntaj ntawd hlo li, thiab Taj Txuj tsis muaj tus cwj pwm uas yuav lim hiam tua neeg rau ub rau no yam uas cov thawj coj qub ua dhau los. Nyob los muaj ib hnub Taj Txuj tab tom da dej ces txawm muaj neeg phem nyiag nkag los ua phem rau Taj Txuj. Thaum lub sij hawm ntawd mas Taj Txuj muab nplais pob zeb uas yog nws khaws nrog ntawm nws ntawd cia lawm. Taj Txuj thiaj li mus zuag zog tau rab ntaj noj ntshav ntawd coj los siv. Ua ciav thaum no Taj Txuj thiaj li hnov hais tias nws muaj txuj siab tshaj li qhov qub, ho rab ntaj ntawd nws thiaj li rov qab tig los noj ntshav li qub. Thaum no Taj Txuj kiv pes lees ob peb ncig xwb cov neeg twb tuag pawg pes lug muaj tsib rau leej rau hauv Taj Txuj chav da dej. Ua rau Taj Txuj hnov tau hais tias txawv kawg nkaus. Ua ciav nws twb siv rab ntaj no los tau ntau hli tsis muaj kuab dab tsi hlo li. Ces nyob li hnub no Taj Txuj rho rab ntaj no los siv yuav muaj hwj chim ua luaj. Tab sis yog thaum twg Taj Txuj sia kiag nplais zeb ntawd rau ntawm nws duav lawm, ces rab ntaj ntawd tsis muaj kuab dab tsi hlo li lawm. Thaum no Taj Txuj thiaj li mam xav zoo zoo, nws thiaj li xav hais tias puas yog tim nplais zeb no, vim rau qhov hais tias rab ntaj no los ntawm lub hnub qub uas poob saum ntuj los mus, ho nplais zeb no los kuj yog nplais zeb hnub qub poob los tib yam nkaus thiab. Ces Taj Txuj thiaj li muab daim nplais zeb ntawd txawb zoo zoo cia rau saum txee. Thaum no Taj Txuj thiaj li xav hais tias cia nws sim muab rab ntaj no tsuav nplais zeb no saib zoo cas. Taj Txuj thiaj li tsa hlo rab ntaj tib ntag uas nws rab ntaj ntawd rhia rhees dam daws ob ya xwb. Thaum no lauj, rab ntaj no siv tsis muaj kuab dab tsi hlo li yog nyob ntawm nplais zeb no. Tiam sis thaum Taj Txuj mus khaws kiag tau yav daim ntaj uas dam ntawd, Taj Txuj txhos caug ntua muab daim ntaj ntawd coj los saib ua ke, ua ciav ob daim ntaj ntawd sib ncav rov qab tuaj sib lo kiag sib txuas nkaus li qub xwb ntag. Tiam sis thaum twg txav zog ze zog rau nplais zeb, ces rab ntaj ntawd, rab ntaj noj ntshav ntawd zoo yam li tsis muaj zog hlo li. Taj Txuj thiaj li paub hais tias nplais zeb ntawd yuav tsum muaj kuab txog qhov hais tias txov tau rab ntaj ntawm no. Tiam sis yog siv lwm hom hlau los txiav ces nplais zeb ntawd yeej tu nrho xwb. Taj Txuj thiaj li muab daim nplais zeb ntawd coj los nyom. Qhov tseeb tiag mas yeej tsis yog ib daim nplais zeb, nws tsuas zoo yam li daim nplais zeb thiab hnyav hnyav xwb, tiam sis nws zoo heev li. Ces Taj Txuj thiaj li muab coj los nyom thiab rho hlau, rho ciaj tais puab tau ua ib rab ntaj. Txawm yog Taj Txuj mus txog qhov twg los Taj Txuj thiaj li sia ob rab ntaj ntawd ua ke, nws txov tau rab ntaj noj ntshav. Ces txij li thaum ntawd los thiaj li muaj ob rab ntaj ntawd ua ke ib tiam dhau ib tiam los mus. Yog thaum twg ob rab ntaj no tau sib nrug kiag lawm mas rab ntaj noj ntshav no yuav muaj kuab heev, thiab ob rab ntaj no tsis kheev sib nrug li no los tau ntau pua xyoo lawm. Txog qhov hais tias txheej neeg tom qab no twb hnov qab txog hais tias ob rab ntaj no yog siv li cas thiab muaj kuab li cas. Vim li no Tooj Pov thiaj li muab ib rab ntaj no coj mus ua plam poob rau hauv tub huab tais Tsav Fwj Koob lub vaj loog uas nyob xyaw nws tus kwv uas yog Cai ntawd lawm. Thaum no rab ntaj no thiaj li rov qab muaj kuab tuaj ib zaug. Tiam sis vim yog lub sij hawm li hais ntawd dhau los ntau txheej ntau tis, rab ntaj no yog leej twg rho lawm ces yeej los nkaus rau ntawm tes lawm xwb. Nws zoo yam li nws txawj loj hlob txawj xav thiab ntse tshaj li qhov qub tuaj. Thaum uas rab ntaj txov rab ntaj noj ntshav no nws yeej tsuas zoo li qub xwb, tiam sis rab ntaj uas los txov rab ntaj noj ntshav no los nws kuj thooj hlau lawm zuj zus. Sawv daws ntsia thiaj li tsis thooj yam li lub pob zeb los yog rab niag ntaj pob zeb lawm. Nws kuj ci npluaj ib yam li cov hlau, tiam sis qhov tseeb tiag nws tsis yog hlau, nws yog ib hom pob zeb uas txawv heev li. Ces ntawd thiaj li yog keeb kwm ntawm ob rab ntaj no. Thaum no lauj, tig rov qab los rau lub sij hawm tam sim no uas yog Vam tab tom nqa rab ntaj no tuaj mus zais. Paj Lwj uas ua txuj ua ib tug tub sab los nyob tom kev tos, nws thiaj li hais rau Vam hais tias, yog koj tsis muab rab ntaj ntawm ko los rau kuv, yog li koj tsis txhob tu siab rau kuv na. Thaum no Vam thiaj li hais tias, yog koj xav tau rab ntaj ntawm no, ces tua kom tau kuv tso. Paj Lwj thau hlo Paj Lwj rab ntaj ntawm duav nrov seeb los mus. Thaum no Vam thiaj li thau hlo Vam rab ntaj ntawm duav thiab ntag. Vam yeej tsis muaj tsab peev xwm uas yuav rho rab ntaj no los siv thiab, vim rau qhov rab ntaj noj ntshav no yog ib rab ntaj txwv, ces Vam twb tau cog lus rau Pov Paj Txoos lawm hais tias txawm ciaj thiab tuag los Vam yuav tsis rho rab ntaj no los siv, kom tsim kev kub ntxhov rau pab pawg hma dawb ntawm no. Thaum no Vam thiaj li ya ntxiag tom no mus, Paj Lwj thiaj li ya ntxiag tom tuaj mus thiab ntag, ob leeg sib tham ntaj nrov nrheeb dhau plaws. Thaum dhau plaws ces Vam yos kiag nws rab ntaj rov qab tuaj mus, Paj Lwj tig hlo rov qab los cug nrov reeb. Nkawd ob leeg sib laub, Vam muab Paj Lwj laub ti nkaus rau tim tsag av. Thaum no rab ntaj twb nkaus rau ntawm Paj Lwj caj dab lawm, tiam sis Paj Lwj rab yeej nyom thiab thaiv tag zog thiab ntag. Paj Lwj thiaj li tib tswm pob hauv caug tuaj hauv no tuaj mus nrov phooj rau ntawm Vam ntsis tav ua rau Vam thoob ncho. Paj Lwj tib txiav tod tuaj mus tib teb rau ntawm Vam sab plhu, ua nws to ntshua ib kab. Vam pos nkaus thiab cug hlo ntaj los txiav kiag sab tom no tuaj mus. Paj Lwj thaiv nkaus nrov nrheeb. Tam sim ntawd Vam rov qab tsa hlo rov qab tib tsuav tuaj mus, Paj Lwj rov qab cug hlo nrov nrheeb, Vam tib tuam nrov phooj rau ntawm Paj Lwj hauv siab, ua rau Paj Lwj txiaj loo nrov poog rau tim tsag av. Vam thiaj li tib nkaug tom no tuaj mus, Paj Lwj khoov ncho zam zog, tiam sis rab ntaj teb rhais kiag rau ntawm Paj Lwj daim phua uas khi rau thaiv ntsej muag ntawd, ua rau txoj phua plam plaws, Paj Lwj kiv pes lees dhau plaws rau sab tod. Vam tig hlo rov qab los saib, Vam thiaj li hais tias, Paj Lwj, yog koj xwb los sav, koj twb mus de nceb puag saum hauv tsua lawm, ua ciav koj tseem los tav kuv kev li ntawd ko thiab? Paj Lwj thiaj li hais tias, Koj tsis paub xwb Vam, kuv nrog poj thiab yawg Paj Txoos nkawd nyob los loj li no, kuv ua txhua yam zoo rau lub zej zog thiab rau txhua leej txhua tus thiab rau poj Paj Txoos nkawd. Kuv rau siab kawm txuj kawm ci, yawg Paj Txoos hais rau kuv hais tias tom ntej no yuav muaj tus thawj rau kuv. Yog hais tias kuv rau siab thiab mloog raws li nkawd hais, txhua txhua yam kuv twb ua rau poj Paj Txoos nkawd tag nrho. Tsis hais txuj ci khawv koob, hais txog tsab cai ntawm pab pawg hmav dawb no los kuv twb kawm tiav los, ua ciav txog thaum kawg pog Paj Txoos tseem taw tes rau ib niag nyuam kav yaus uas tsis paub qab hau dab tsi, hais tias nws thiaj li yog tus thawj, hais tias txoj hmoo thiaj li yog txoj hmoo xaiv nws. Koj puas paub hais tias tej ntawm no tsis yog txoj hmoo quav dej dab tsi hlo li, tiam sis nws yog pog Paj Txoos txoj kev ntshaw nkaus xwb. Kuv thiaj li yog tsim nyog yog tus thawj ntag. Thaum no Vam thiaj li hais tias, Koj tsis tsim nyog yuav hais li ko rau peb tus thawj coj. Koj yuav hais dab tsi rau thawj coj koj yuav tsum huab hwm nws me ntsis. Thaum no Paj Lwj thiaj li luag nrov nrov hais tias, Thawj coj no los, nyob rau ntawm kuv lub zeem muag, Lwj Xeeb tsuas yog ib tug nyuam kav yaus uas tsis paub dab tsi. Kuv thiaj li yog tus thawj coj uas tseeb tiag, cia li muab rab ntaj los rau kuv. Vam thiaj li hais tias, Paj Lwj, pog Paj Txoos nws yeej paub lawm hais tias koj yuav tsum ua li ntawd ko, nws thiaj li tsis teeb tsa koj los ua tus thawj coj. Nws yeej paub lawm hais tias koj lub siab lim hiam, koj lub siab phem, sab nraud lam zoo tiam sis sab hauv koj khib luag lwm tus, thiab koj lub siab tsis tiaj tsis tus, siab phem, siab tsis ncaj. Pog Paj Txoos nws thiaj li tsis xaiv koj. Paj Lwj thiaj li hais tias, Txawm kuv ua zoo los pog Paj Txoos yeej muab txoj hmoo phem rau kuv. Kuv tsis yog neeg phem, pog Paj Txoos yog tus yuam kom kuv phem ntag. Thaum Paj Lwj hais kiag li no ces Paj Lwj ya ntxiag tod tuaj mus. Vam thiaj li xav zoj hais tias pog Paj Txoos twb hais tias yog tsis ntsib Paj Lwj los tseg, yog hais tias Vam tuaj mus ntsib Paj Lwj kom Vam cia li rho rab ntaj ntawd los siv. Vam thiab Paj Lwj nkawd ob leeg puav leej tsis yog tus thawj coj, yog nkawd rho rab ntaj ntawd los siv lawm, nkawd yuav rais ua neeg phem xwb. Tiam sis yog yuav cia rau Paj Lwj ua neeg phem thiab yuav cia rau Vam ua neeg phem, tej zaum Vam yuav tsis txaus ntshai npaum li Paj Lwj. Vim rau qhov Vam yog ib tug neeg uas lub siab tus zog Paj Lwj, txawm yog Vam ua neeg phem lawm los tej zaum Vam yuav tswj tau rab ntaj ntawd zog. Zoo dua qhov uas rab ntaj ntawd tswj, yog hais tias rab ntaj ntawd tswj tau ib tug neeg twg lawm, nws yuav noj ntshav tas li, txhais tau hais tias yuav tsum tau tua neeg tas li xwb. Ces Vam thiaj li ntsiab ntho rab ko ntaj tab tom yuav luag thau, tiam sis rab ntaj ntawd tsis yog hais tias yuav thau tawm rau hauv lub hnab, hauv lub hnab hauv los mus yooj yooj yim, vim rau qhov lub hnab thiab rab ntaj yog tib daim nqaij tawv xwb. Nws tsuas zoo yam li rab ntaj ntsaws rau hauv lub hnab xwb, tiam sis qhov tseeb tiag rab ntaj thiab lub hnab ces yeej yog tib co kob xwb, zoo yam li lub ncuav sib los. Thaum no Vam thiaj li tas npam zog rub rab ntaj ua ciav ua hlab ua hluav npaum nkaus li rub ob lub ncuav, nyob rau hauv plawv pom tus hniav dawb paug lawm ntag. Tiam sis lub hnab ntaj thiab rab ko ntaj ces sib los, thiaj li ua rau lub fwv tsam ntawd Paj Lwj thiaj li ya ntxiag tom no tuaj mus tib nkaug tib teb tshab plaws rau ntawm Vam. Thaum Vam tab tom thau yuav luag tau rab ntaj xwb, thaum Vam thau yuav luag tau rab ntaj, ces rab ntaj ntawd tus ko twb ua hlab ua hluav npaum nkaus cov fiab yuav los mus tom yus, ces txawm los mus lo zom zaws rau ntawm Vam sab tes. Rab ntaj ntawd cia li pib nplaum rau Vam sab tes thiab cia li ua tib daim nqaij los rau Vam sab tes. Yog hais tias Vam twb rho tau rab ntaj ntawd lawm, Ces rab ntaj ntawd yuav txawj kho Vam tej qhov txhab kom rov qab nqawm, vim rau qhov hais tias nws zoo yam li cov fiab uas nkag rau hauv Vam lub nrog cev lawm, nws yuav txawj kho tej qhov txhab. Tib lub sij hawm ntawd los nws yuav tawv qhawv npaum nkaus li hlau thiab. Thaum no Paj Lwm saib zoj tsis tau lauj, yog tso ntev rab ntaj yuav laus thiab Vam lub qhov txhab yuav zoo. Ces Paj Lwm saib zoj thaum Vam tseem ua nruj nriaj ntawd Paj Lwm thiaj li tib ntag rau Vam sab tes tu nrho, vim rau qhov tam sim ntawd yuav rub rab ntaj ntawm Vam sab tes los yuav rub tsis tau lawm vim rab ntaj twb lo rau sab tes lawm. Thaum Paj Lwm tib ntag uas nws Vam sab tes tu nrho, ua rau Vam nws hnov mob kiag puag hauv nws lub qhov txhab tuaj mus uas puag ta Paj Lwm nkaug tib ntag tshab plaws ntawd. Mas thaum puag ta nkaug kiag ntawd, txawm mob thiab los twb tsis mob npaum li thaum uas Paj Lwm tib ntag uas nws Vam sab tes ntawd tu nrho lawm. Thaum rab ntaj plam plhuav ntawm Vam lub cev los lawm, ces Vam thiaj li rov qab rais hlo ua ib tug neeg dog dig lawm xwb. Paj Lwm thiaj li ntsiab ntho rau Vam sab tes rub hlo tiam sis sab laug tseem tuav rawv lub hnab. Thaum tuav rawv lub hnab ces lub hnab twb pib laus zom zaws rau Vam sab tes lauj lawm thiab. Paj Lwm thiaj li tib ntag ua nws ob sab tes tu tag nrho. Thaum no Vam ob sab tes cia li lwj thiab qhuav tsuag tsuag vim rau qhov hais tias rab ntaj nws nqus thiab noj cov nqaij cov ntshav ntawd tag, ces cia li ua ob tug pob txha poob nrov kib klawb. Thaum uas Vam txoj sia twb tsis tau tu lauj. Thaum no Paj Lwm thiaj li ntsiab ntho rau rab ntaj, ces Paj Lwm thiaj li lauj zog rab ntaj, Paj Lwm thiaj li luag nrov nrov rau saum ntuj. Thaum uas rab ntaj ntawd ho rov qab tig laus zom zaws tuaj mus rau Paj Lwm ob sab tes. Paj Lwm cov ntiv tes cia li sib nplaum tag ua tib daig, cia li hlav zog ua tib rab ntaj lawm xwb. Thaum no Paj Lwm thiaj li nam los ze zog rau ntawm Vam. Thaum uas Vam tseem ua nruj nriaj yuav ciaj tsis ciaj yuav tuag tsis tuag, ces Paj Lwm thiaj li tib ntag uas nws Vam caj dab tu nrho, cov ntshav laus zom zaws rau Paj Lwm rab ntaj. Thaum no nyob rau saum ntuj huab dub huab doog khiav lais pes nyoos, xob tib nthe nrov ntwg ua nws lais dawb vog tuaj mus rau hauv lub qhov tsua ua rau pog Paj Txoos ceeb plhaws. Thaum Vam txoj sia tu nrho ntawd, thaum no lauj pog Paj Txoos zaum tib pob qaib tais qaib taw qi muag, tiam sis thaum xob tib nthe ntawd ua rau pog Paj Txoos ceeb plhaws, ho nws rua zog nws lub qhov muag los. Pog Paj Txoos saib zoj rau nws tej me zeeg sawv daws twb mus pw tag. Thaum no lub sij hawm twb tsaus ntuj ib tag hmo, pog Paj Txoos hnov tej suab neeg zej zog quaj zom pes zaws nyob rau nraum zoov. Txawm lub ncauj tsis hais, txawm pog Paj Txoos ntsia tsis pom los pog Paj Txoos yeej paub lawm hais tias yam uas nws ntshai tshaj plaws twb tau tshwm sim lawm. Thaum no lauj, xob rov qab tib laig ib lwm ntxiv nrov ntig ntwg. Pog Paj Txoos saib zoj rau tom lub qhov tsua ua ciav tsaus nyos hov pom tus poj duab dub nciab pua lua tom ncauj tsua los ti nkaus rau ntawm pog Paj Txoos ko taw no. Ntawd ces twb yog Paj Lwj tus poj duab uas Paj Lwj sawv nyob rau tom qhov tsua es xob laim ntsa tsaus nyos tuaj mus xwb. Pog Paj Txoos hnov suab ntaj nrov nthij nthaj rau tim tej taw tsua, ces thaum no pog Paj Txoos txawm hnov txias zias los ze zog rau ntawm pog Paj Txoos lawm ntag. Ces ua ciav tam sim ntawd txawm hnov hais kiag hais tias, Pog, kuv rov qab los lawm. Pog Paj Txoos thiaj li hais tias, Kuv tsis yog koj pog ntxiv lawm. Paj Lwj thiaj li hais tias, Au, koj twb muaj dua ib tug xeeb ntxwv tshiab lawm ne yom? Cia kuv muab koj tua kom tuag tso, kuv mam li raws qab mus tua kom tau nws. Txij no tod txoj kev ncaj ncees, kuv mam li yog tus kav tswj. Pog Paj Txoos thiaj li hais tias, Koj tua cov neeg ncaj ncees, koj tua cov neeg dawb huv, tsis muaj hnub uas txoj kev ncaj ncees twg yuav los ntxuav tau koj txoj kev phem ntawm ko. Thaum pog Paj Txoos tab tom hais li ntawd nyob rau lub qhov tsua tsaus ntuj tsaus teb nti, pog Paj Txoos yeej tsis pom qhov twg, Paj Lwj los yeej tsis pom qhov twg, tiam sis nws txoj kev tshaj lij ua rau nws paub hais tias muaj leej twg sawv nyob rau qhov twg, zaum thiab pw nyob rau qhov twg tag nrho nyob rau tej qhov tsaus ntuj zoo li ntawm no. Ces tib lub sij hawm ntawd pog Paj Txoos maj mam cev tes xuas rau hauv ib lub hnab nyob rau nram nws tw duav. Pog Paj Txoos zuag zog tau ib co hmoov nyob rau hauv. Thaum uas Paj Lwj tab tom tsa hlo nws rab ntaj yuav txiav tuaj rau pog Paj Txoos, ces pog Paj Txoos tib nphoo cov hmoov ntawd nrov tsuag tuaj mus rau Paj Lwj ua rau thaum ntawd hnov npaum nkaus li kub hnyiab ua rau Paj Lwj quaj qw, thaub ncho peb ruam rau nram hav. Poj Paj Txoos thiaj li zuag zog rov qab lauj zog tau ib teg. Tam sim ntawd Paj Lwj thiaj li tib tsuj rau hauv av ib rab ntaj uas poob rau hauv. Rab ntaj ntawd ya nrov fij fwj tuaj txij nkaus nruab, ces Paj Lwj thiaj li tib ncaws rab ntaj ntawd teb tuaj mus nrov tshuaj rau ntawm pog Paj Txoos plab. Rab ntaj dhau plaws rau nram hav, pog Paj Txoos ces plab to ntshua ib kab tuab nkaus peb nti. Tam sim ntawd pog Paj Txoos tib nphoo tuaj mus ntxiv ua rau Paj Lwj tsa hlo tes los mus thaiv. Nrov tsuag thiab tawg plij plej ua rau Paj Lwj quaj qw, Paj Lwj thiaj li tawm plaws hauv lub qhov tsua ntawd los mus lawm. Cov hmoov ntawd ces txawm yog cov hmoov xab uas tov xyaw cov kob ntawm lub hnub qub dawb ntawd, uas pog Paj Txoos tib leeg xwb thiaj li paub txog. Ces thaum no lauj, Paj Lwj nws thiaj li khiav nkaum nyob rau hav zoov lawm. Kaj ntug tag kis cov neeg zej zog lawv nyias thiaj li sawv los saib nyias tus txheeb ze uas tau tuag los ntawm Paj Lwj rab ntaj. Puav leej yog tib co uas thaum Paj Lwj tseem nyob es Paj Lwj muaj lus sib ntsawv thiab hais lus tsis haum Paj Lwj siab nkaus xwb. Txawm yog Paj Lwj yuav chim npaum twg rau los twb chim tsis txog qhov yuav cem lawv ib los. Tiam sis thaum rab ntaj ntawd tau kav tswj Paj Lwj lub siab lawm ua rau Paj Lwj tuaj yeem tua neeg thiab txiav txim siab tua lwm tus tau yam yooj yim. Ib nrab los ntawm rab ntaj ntawd yog tus kav tswj Paj Lwj lawm xwb. Hnub no ib hnub twb yuav tsaus ntuj, Paj Lwj nws tsuas tos thaum twg Lwj Xeeb los, Paj Lwj tua kom tau Lwj Xeeb, nws thiaj li yuav ua tau tus coj ntawm lawv pab pawg no los sis hais tias nws thiaj li yuav tau ua tus thawj loj tshaj plaws. Ces thaum Lwj Xeeb los txog, pog Paj Txoos saib zog Lwj Xeeb tso sam ntws los, qawm lias rau pog Paj Txoos txeem kiag cov neeg coob coob los. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Pog Paj Txoos, yog ua cas rau koj lawm? Thaum no pog Paj Txoos yeej paub hais tias li cas los nws yuav nyob tsis dhau hnub no lawm. Pog Paj Txoos thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Lwj Xeeb, koj mus nrhiav thiab nqa puas tau rab ntaj, txov rab ntaj noj ntshav ntawd los. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Pog, kuv twb mus nrhiav pom kawg, tiam sis nws yog kuv txiv li puav pheej, kuv tshuav ib tug muam, kuv thiaj li tso rab ntaj ntawd rau kuv tus muam lawm. Thaum no pog Paj Txoos thiaj li hais tias, Tuag lauj, koj kav tsij khiav tawm ntawm thaj chaw no mus thiab mus nrhiav kom tau rab ntaj ntawd kom sai li sai tau, yog tsis li ntawd Paj Lwj yuav tsis tso koj tseg. Es kuv ib tsoom me phooj ywg nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog maum nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.